Sou, da maache mer weider do wou mer gëschter opgehal hunn an der Sneak Peek. Et schéint alles ze lafen, tiptop. Dat ass mäin Stream hei, yes, ok, dee kann ech dann scho mol zouman. Sou, da weess ech och dass et klappt. Dann huele mer hei d'Thumbnail mol ewech. Zëck. An da maache mer weiter. Äh, jo. Also wéi gesot, mir hu gëschter, dir hutt näischt verpasst, mir hunn eis e bëssen agespillt, Tutorial gemaach, e bëssen déi richteg Insel ausgesicht, och wann ech nach net ganz zefridde sinn, mee bon, dat wat ech elo krut, dat behale mer elo bäi. Perfekt kann een et souwisou ni kréien. Eenzege Manko ass, mir hu Pfirsiche krut. Dat ass déi Fruucht déi ech am mannste gär hätt an d'Bieren, well jo ech hunn déi am Fong ëmmer. Mee bon, ass ok. Ech mengen et kann ee sech jo ëmmer mat aneren treffen an aner Geméis kréien, dat da eraplanzen. Sou, da sprange mer mol an eis nei Insel op engem Dag. Gëschter war jo Nuecht spéit, elo Auer moies. Mol kucken, wat den Nook eis ze soen huet. Test, Test, eins, zwei, drei. Hallo mit ein. Ach du liebe Güte, tut mir leid. Puh, das war laut. Hallo miteinander. Ab heute gibt es Inseldurchsagen zu allem, was sich auf unserer kleinen Insel gerade so tut. Also den Tom Nook hëlt e bësse sou d'Buergermeeschterroll hei an, wéi et schéint. Ich werde ankündigen, Ankündigungen machen, die sehr wichtig für das Leben auf der Insel sind. Also Ohren auf, ja ja. Und zu Beginn starten wir gleich mit einer großartigen Ankündigung. Der Flughafen von Starlane ist eröffnet! Ab heute ist es möglich, andere Inseln eine Online oder lokale Verbindung zu besuchen. Ma jo, wien da schonn nokuckt, wann der Loscht hutt, ech komme gären op är Insel mol kucken, wat dir esou gezwafft hutt. Verschiddener hunn d'Spill jo schonn e bësse méi laang an d'Post. Ah ok, dat ass och d'Post an der Rei, ok. Majo, tiptop. Dann kënne mer jo schonn eng Multiplayer Session man, falls ee Bock huet. Einfach Bescheed soen. Dat ass also ab Day One verfügbar. Tiptop. Jo, ok. Dat ass schonn Day Two am Fong, well, oh wat, ee Moment. Jeez. Schwalbenschwanz. Ech sammelen all déi Käfere fir d'Museum, soubal dat verfügbar ass. Sou, mir dinn eis mol un. Voilà, an d'Schong. Voilà, méi brauche mer net. Sou. Ähm, jo. Äh, wéi der wësst. Ah, kuck, mäin Amazon-Paket ass och do. Da kënne mer den T-Shirt och direkt undoen. Wéi der wësst, jo, Animal Crossing reset sech ëmmer um 6 Auer moies. Ech mengen, dat ass och an dësem Deel esou. Dofir krut ech gëschter, wou ech en enker nei gestart hat, keng Meldung, mee réischt den Dag drop. Mir sinn also schonn am Day 2, mee bon. Wie geht es dir in deiner neuen Heimat? Isst du auch ordentlich? Falls ja, putzt du dir danach immer die Zähne? Oh je, lass dich von mir nur nicht stressen und genieße das beigelegte Andenken an uns. Ok, wat hu mer dann do krut? Kiischten! Ma tiptop, dann hu mer jo schonn d'Méiglechkeet Kiischten ze pflanzen. Tiptop. Ech denken, dass Nintendo och mëttlerweil engem d'Chance gëtt, alleguer d'Friichten och ouni ouni dass een aner Staate besicht ka kréien. Dat wor op de Virgänger ëmmer e bësse méi schwiereg, well do huet een net sou Bréiwer mengen ech krut mat Friichten. Sou. Mir hunn eis gëschter an deem Festplatzzelt, wat direkt niewent mer ass, den T-Shirt hei gegönnt, de Konnichiwa T-Shirt. An jo, ech fannen deen passt dach tiptop. Jo, ech stellen nëmmen nach kuerz de Schwalbenschwanz an meng Wunneng. An da kucke mer esou e bësse wat op der Insel geschitt ass oder sech deet. Äh, wéi, wat ass dat? Schulpult, ja, okay. Net präsentieren. Dat kann een och mëttlerweil skippen. Déck gutt. Also et ass villes déck gutt gemaach ginn. Et huet ee sech wierklech Gedanke gemaach, Quality of Life wierklech hierzestellen. A mir hu jo och missten e Joer méi laang drop waarden, well Nintendo sech och nach eng Kéier gesot huet, sou, nee komm, looss eis dat Ganzt nach eng Kéier iwwerdenken. Wat gëtt et alles Neies? Fir déi, déi gëschter elo net nokonnte kucken, mir hunn e Smartphone, mat deem mer, jo, divers Saache kënne man, wéi zum Beispill Achievements sammelen. Ja, do kënne mer divers Titles an esou fräischalten fir eise Pass. An jo, dann kënne mer och mëttlerweil craften, also et gëtt en Bausystem wou ee Saache sammelt an da kann een dat opriichten, Miwwelen, Gerätschaften. Herstellbar, dat hu mer nach net. A Favoriten, dat hu mer anscheinend och nach net. Dat si sou Kaarten, déi mer sammele mussen. Ech menge vun Nintendo selwer kruten déi mat de Werkzeuger hei geschéckt, mee ech si mer do net méi ganz sécher. Bei den Designer, do wäerte mer haut och eppes man, well mir mussen natierlech ee een Design onbedéngt hunn. Ech kucke just. Kann och nach emmer op de Buedem plazéieren, ok, also wéi fréier, och wann dat net méi muss sinn, well mat der Schëpp kann ee mëttlerweil Terraforming an allerlee Saache man, also jo et kann een vill besser dekoréieren wéi dat fréier méiglech wor, mee et kann een och mam ale Prinzip weider man. Anziehen, hier platzieren, Design ändern. Do kucken ech mer just kuerz un, do gouf et e bësse Kritik, well d'Spill huet a sech Metascore vun 90 bis 95 krut, also wierklech en top notch Spill. E Tender fir Game of the Year natierlech och. An jo, anscheinend kann een dat Ganzt hei mam Touchscreen net betätegen, mee alles jo analog. Mee bon. Dat ass kee Problem, well jo Pixel Art kann ee jo mëttlerweil sech sou kreéieren a mir wäerten e ganz bestëmmt Design haut nach man, wann ech e bësse spoilere kann. Ja genau, dofir ginn et jo och Softwaren déi der dann ausrechnen wéi däin Design auszegesinn huet. Mir man eisen TL-Logo Design natierlech en fir en TL-T-Shirt ze droen, selbstverständlech, mee dat soubal mer mat aner Saache keng Loscht méi hunn. Ech kucke just hei schéinen ginn et anscheinend, oh ok dat ass cool. Mëttlerweil kann een dann och symmetresch Saache man. Dat fannen ech jo top. Wat ginn et nach fir Funktiounen? Dat ass d'ZR-Funktioun, ok. Also fir alles symmetresch ze man. Dat ass eng top Erneierung. Muss een net alles zweemol man. Wann, wann et e symmetrescht Design ass natierlech. Elo géif ech just gär wëssen, Wann ech X drécken, ah da kommen ech an d'Werkzeuge eran. Wat gëtt et dann do? Linie, Kreis, Viereck, Füllen, Runder wat? Runder Stempel. Ah dat ass och symmetresch, okay. Herzstempel an Sternstempel. Okay, okay. Alles ausfüllen an Design verschieben, dat verstinn ech lo net. Ah, do kann ee méi präzis drop schaffen, oder wéi? Ja, wéi et schéint. Da kann een iergendwéi méi präzis drop schaffen. Okay, okay. Jo, also dee Menü, dee kucke mer eis nach méi spéit un. Äh, den R kann och nach iergendeppes man. Ech gesinn zwar elo net, wat dee mécht, wann ech drop drécken. Keng Ahnung. Da muss mer een erklären. Dir kënnt och den Chat joinen, ne? Also da kënne mer e bësse quatschen. Äh, jo, an déi lescht App ass halt d'Notrettung. Äh, an dësem Spill kann een sech anscheinend softlocken mat deem ganzen Terraforming, well et jo och sou Insele ginn, wou een herno net méi erof kann. Ech weess zwar net, jo, et ass warscheinlech eng Sécherung, mee ech mengen, dass et net méiglech ass, dass Nintendo do schonn opgepasst huet. Mee am Fall vu ass dat e klenge Reset-Knäppchen, da kann ee rëm sech bei säin Haus teleportéieren, wou een normalerweis dann op enger gudder Plaz ass. Sou, déi reschtlech Erklärunge komme dann deemnächst. D'Kamera ass och witzeg, domat kann ee lo sech bësse fräier der Welt beweegen an Fotoe man. Brauche mir lo direkt awer net. Ja, kann een och bësse ronderëm spillen. Dir gesitt, meng Kamera ass lo ofhängeg vum Villager. An hei hu mer och, jo, divers Spillereien. Ah, ech weess net, dat Päifen, dat mécht dann, dass den Villager op d'Kamera kuckt. Ok, da ka mer e bëssen designen. Ja, mir kënnen och esou en Tagebuch féieren, mee bon, dat maache mer elo net. Ja, da kënne mer d'Kontraster veränneren. An déi hei Knäppecher kënne sech och nach fräi beweegen zu engem gewëssen Punkt. Okay. Jo, ech denke mir quatsche mol e bëssen. Oh, do ass e Geschenk an dat wäerte mer net kréien, well mer keng Schleider hunn. Ech denke mir quatsche mol e bësse mat eise Bewunner, de Benji, oder? Ween, oder wéi heescht en? Benjamin, ne? Dee grad aangelt. Ich werde den größten Fisch angeln, den man auf dieser Insel erwischen kann. Wei wei. Ok. Ah, et ass e Genoss endlech erëm Animal Crossing ze genéissen. Ah, wonnerbar. Ey! Ui, Plek! Schön dich zu sehen. Was macht das Inselleben? Ich hab mal gesehen, wie an unserem Strand eine Flaschenpost ausgespielt wurde. Verrückte Sache, oder? Wie dramatisch, wie geheimnisvoll. Die eigenen Gefühle wiegen und dann mit weitem Meer anvertrauen. Ich wollte sie erst selbst öffnen, hab sie dann aber für jemand anders dort liegen lassen. Oh, okay. Ech mengen hien ass sou bëssen sou den Tipp-Dude, deen engem bëssen Tipps gëtt, wou ee soll laanscht kucken, well do eppes kéint sinn. Also fréier, ech weess net ob dat elo hei och ass, mee de Gulliver ass ëmmer un de Strand gespullt ginn, dat war sou eng Méiw an déi huet engem dann ëmmer Items aus der ganzer Welt matbruecht an esou. Jo, oder en Otter ass ugeschwamm an fréier huet een dat missen halt ëmmer kucke goen. Mëttlerweil meng ech kann een dann de Schlepp einfach froen an dee seet engem dann wat Sache ass. Ok, Fläschenpost mat enger Kaart dran. Es gibt da diesen neuen Trend zur Selbsterkenntnis, aber dafür muss man sich erst mal selbst sehen können. Da hilft diese Anleitung. Du kannst ja schon beim Basteln etwas über dein Leben reflektieren. Dein Bastelidol Hermann. Okay. Holzspiegelkarte. Erlernen. Kann ech dat erlernen? Ja. Gesitt der, elo kënne mer dat Miwwelstéck craften. Also mir mussen och déi Kaarten all sammelen. Vill méi gëtt et ze sammelen an dësem Deal wéi fréier. Mee et ass gutt, et ass gutt. Ech hu Bock drop, ech hu Loscht Animal Crossing laang ze spillen. An mat der Switch ass et jo nach méi angenehm, well ee jo éischtens doheem um Kannapee chille kann an wann een ënnerwee ass, kann ee genau dat gläicht Spill och spillen. Wat och mam, jo ech weess wat och mam 3DS méiglech wor, mee trotzdem Titan ass dann awer e bësse méi schéin ne. Sou mir sammelen divers Saachen an, wee weess vläicht wëll jo deen een oder anere Bewunner eppes. Jo dee Cadeau deen verpasse mer elo leider, ausser ech kann en mam Kescher fänken, mee ech gleewen net. Nee. Mir hu och Steng, déi musse mer och nach iergendwann opschloe kënnen. Mat der Schëpp oder Aaxt, keng Ahnung. Komm, mir ginn eis mol den Holzspiegel ukucken, da begéine mer och den Tom Nook. Dee kann eis vläicht jo och nach bei iergendeppes hëllefen. Kucken mer eis dat mol un. Wat brauche. brauche mer dann fir den Holzspiegel? Oh, den ass net schlecht, sou e Ikea-Stéck. Och Eisenäerz, ja ok. Also mir mussen nach e Wee fannen eng Schëpp ze craften oder ze kafen. Huet hien Schëppen am Angebot? Oh nee, nee, mir mussen dat do buyouten, das Corona-Kris. Aufblasbares Sofa, okay, déck cool. Äh, ja, do wär souguer eng Schleider. Also d'Schleider géif ech mer schonn kafen. Anleitungsschleider. Ah, okay. Schleider ass 900, ne? Am Fong kéinte mer eis eng Schleider bauen. Ech gleewe kaum, dass mer dofir méi wéi Holz brauchen. Ma da verkafe mer mol direkt Saachen, déi mer gesammelt hunn. Besonnesch d'Fruuchten bréngen jo vill Geld. Ech verkafen awer och. Ech weess net, ob et eng Muschelsammlung gëtt, mee bon, ass ok, kënne mer verkafen. An Onkraut kann mer anscheinend och verkafen. 500 abgemacht. So, a lo kafe mer eis déi Bastelanleitung. Wéi ech meng Stad ariichte wëll, hunn ech nach kee Plang. Dat ass Schleidern, ja okay, dat ass lo d'gutt Fro. Wat huele mer eis? Mein erstes Bastelbuch oder d'Schleider? Ja, ech huele mol einfach d'Schleider an da sammele mer nach enker bëssen eppes fir dat Bastelbuch ze kréien. Do wäerte wahrscheinlech divers Miwwelen dra sinn. Okay. Wéi stellt een da lo eng Schleider hier? Aus wéivill Holz? Ach, d'Härlogo ass awer ëmmer am Wee. Sou, bleift du lo mol do. Sou. 5 Holzmaterial, okay. Jo, da sammele mer déi dobaussen. En plus sammele mer dann och Friichten. Da kënne mer, jo, déi och gutt uleeën. Hoffentlech begéine mer keng Beien, wéi gëschter. Een Holzstéck. En zweet. Do war keen dran. An dat dunn ass Onkraut, gell? Déck witzeg. Gesäit déck gutt aus. Also fréier war dat jo einfach sou nëmmen 3 Steebecher, mee lo ass dat och, wat sinn dat, verschidden Onkrauten oder? Nee, dat ass alles Onkraut. Déck cool. Fannen ech déck gutt. Du, wat wëlls du? Ja, hatt wunnt quasi op engem private Strand. Mee hatt plënnert nach raus, dofir suergen ech. Huet mer eng Bastelkaart erëm ginn. Blätterschierm, ah ok, probably. Déck gutt. Einfach wonnerschéin, Animal Crossing New Horizons. Sou, natierlech ass d'Spill de Moment e bësse lues, ne, well mer alles bësse mussen fir d'éischt fräischalten an opbauen, respektiv Ressourcë sammelen. An dann lues a lues gesi mer och méi vun der Insel, kréie méi Méiglechkeeten an etc. Ah nee, dat ass Hartholz. Ah, dat ass eppes ganz aneschters. Ah. Oh. Dofir brauch mer mengen ech eng Aaxt fir d'éischt, oder? Okay, dann ass et awer besser déi Bastelanleitung do mol eis ze kafen. Äh, Onkraut léisst, hëlt e jo och un anscheinend. Äh, Steng, sinn déi och deier? Wespennester sinn mengen ech och eppes wäert. Jo, ech mengen d'Wespennest war do de schlaggebenden Punkt fir de Präis. So, a lo kafe mer eis déi Bastelanleitung do emol. Äh, mein erstes Bastelbuch. Wart, ech man enker, was ist das? Jo, huelen ech mol. Wat ech net verstinn ass firwat ech Schleidenammer kafe kann. De Guiet. Ja, da muss man dat do beihauten. Onbedéngt. Kann ech dat elo wierklech eng zweet Kéier kafen? Yes, okay. Dann hu mer den Toilettepabeier gebeihaut. Taschentuchspender, Taschentuchspender, okay. Äh, den Nookphone huet geliicht. Do wäerte wahrscheinlech divers Nookmeile erëm fräigeschalt sinn, genau. An wat hu mer elo fräigeschalt? Iergendwéi dat do. Strohbett, Steinblock. Bauklotz-Set, Waschbottich, Pfanne, Ausrüstung, Blätterschirm krute mer jo vum Villager, vun der Ilona, an eng Ocarina. Oh, dofir brauche mer Leem. Ok, wäert ee wahrscheinlech am Reen kréien, oder? Fannen ech dat cool, dass ee sou Ressourcen muss sech uschafen. Déck gutt. Ech denken mir mussen och rof bei de Flughafen fir esou klengen Tutorial ze hunn wat de Flughafen ugeet. Sammele mol och Onkraut. Ech weess och net wéi vill Onkraut een sammele kann, wéi vill ee stacke kann. Muss mer alles nach rausfannen. Ah, en Taschentuchspender, genau. Déi dierft Dir jo normalerweis elo och hei plazéieren, gell? Dat ass och nei an dësem Animal Crossing. Dobausse kann ee lo och Saache man. Okay, méi no un mäin Haus kann ech et net drubréngen, okay. Do komme mer net duerch. Da musse mer deen nach e bëssen heihinner zéien. Voilà. Kommen ech awer net bei meng Bréifkëscht, oder? Dach, vun hei, oder? Hm, nee. Oder? Vun hei? Äh, dat ass nach esou e bëssen, ja, weird. Awer, ja, mir fannen do sécher eng Léisung. Bon, ech huelen et elo erëm mat. Gi mer mol bei de Flughafen, deen ass hei ënnen. Do kënnt eise Fändel herno hin. Mhm. Jo, ass nämmlecht wéi opgebaut wéi. Ähm ah, dat ass d'Post, okay. Hei ka mer opmaen eis Stad an esou, ne? Ja. Okay, hei schéngt awer näischt tutorialméisseg ze sinn. Ass dat nämmlecht wéi am aneren Deel, just dass ee lo mam Fliger flitt. An net mam Boot. Oder wéi fréier uewen am eng stenge Mauer ass mat engem engem eenzegen Tor, wat dann opgemaach ginn ass. Jo, iergendwann kënne mer och doriwwer. Mir mussen dee Bengel do bauen, respektiv Terraforming bedreiwen. Ech gesinn, do leie Fossiler, mee de Moment komme mer net weiter. De Moment hu mer nëmmen den éischten Deel vun der Kaart. Wat och schonn déck vill ass. Gëtt wierklech cool, also ech muss soen, et ass och vill méi grouss wéi ech mengen, jo, an dann huet een och déi Niveausënnerscheeder do. An do gesinn ech och nach sou speziell Blummen am Hannergrond. Alles sou Saachen déi een eréischt méi spéit gesäit. Fannen ech gutt. Sou, wat hu mer hei gefëscht? Nëmmen e Barsch, okay. Ja, natierlech ass dat och e Spill, wat ee sou e bëssen iwwer puer Deeg muss spillen. Gesitt, warscheinlech schalte mer muer erëm eppes fräi. No enger Woch, meng ech, kann een och säin Haus endlech ubauen an esou. Mir liewen net fir ëmmer an deem Zelt do. Et ass och keng Plaz do. Mee iergendwann kréie mer och en anstännegt Haus. Nëmme Gedold an Zäit brauche mer dofir. Jo. Dat bescht wat mer elo kënne maachen ass Sternis farmen, respektiv TL-Logo mol maan, den TL-T-Shirt. Ech kucke just wéi dat dann ausgesäit wann ech sou en Design huelen, ob dat nach ëmmer sou schwammeg ass. Wahrscheinlech schonn. Kann een zwar och anstänneg T-Shirte man, mee dat ass deemools nëmme mam Kleedergeschäft gaang. Bis lo ass nach keng Spuer vun deem Kleedergeschäft. Ech huelen mol einfach ja dee Bam anziehen. Wat? Et kann ee sech och an d'Gesiicht schmieren, okay. Dat ass weird. Dat ass wierklech, wierklech weird. Moment, dat heescht... Kënnen hei einfach eis... Ah jo, okay, jo, dat eent ass ënnen, dat ass uewen. Lol. Mach mol alles wäiss. Dat heescht am Fong wann ech d'Hair-Logo ënnen hinner knuppen hei, ne? Ah, mee transparent ass dat jo dann net, oder? Ah dach, dat doen ass transparent, ne? Dat suergt dofir, dass et transparent ass. Oh, déck gutt! Da kënne mer eis jo elo d'Häl an d'Gesiicht schmieren. Dat maache mer. Äh, mat der bloer. Jo, déi do blo. Machen wir eis einfach en Tattoo. Dick lol. Fertig. Ja, brauch lo keen Numm. Ah, dat heescht, dat doen ass och transparent, ne? Dat heescht, wann ech dat do an d'Gesiicht schmieren, oder Oberteil? Ah, okay, meng Täsch ass voll. Weis mer dat. Mir lo einfach TL do. Okay, dick gut. Dick witzeg. Fannen ech gutt. Ähm, ja, mir mussen eppes wegschmeissen. Dat kann mol einfach do stoe bleiwen. An da teste mer dat mam Design. Wat, wat, wat ass dat do? Designmuster. Ah sou, ah, okay. Mee do kritt een nach Saachen, Rucksack an esou kritt een och nach. Sinn ech déck gespaant drop. Mee wéi gesäit dat dann aus, wann ech dat esou undinn? Ah, dann huet een dat einfach op sengem Tanktop, okay. Déck witzeg dat do. Boah, di mer eisen Konnichiwa T-Shirt erëm un. Deem hunn mer eis jo extra bestallt. Voilà. Kann ech dat och do ran stellen? Op de Festplatz? Nee, ja. Nee, ech mengen dat geet net méi. Nee, méi geet dat net. Egal, dat ass okay esou. Loosst dat mol do stoen, vläicht kënnt de Sperrmüll jo laanscht an hëlt et mat. Jo, mir hunn net vill ze dinn, ausser elo, jo, héchstens d'Logo kreéieren. Oh, wat ass dat do? Hä? Wer liicht dat hei esou? Ah, do brauch mer eng Schëpp, ne? Wat ass dat do? Dat wëll ech awer elo wëssen. Ech wäert elo allerlee farmen. Ech mengen ech huelen iwwerall d'Piichte erëm erof. Da gesi mer och an engems wéi vill mer stacke kënnen. Autospäicher ass anscheinend och dran. Ab und zu kënnt uewe sou eng kleng Loading Déngen. Och eng gutt Saach. Heescht wann enker d'Spill ruckarteg zougeet oder freest, dann ass net alles fort wat mer gemaach hunn. Oh do ass e bësse Geld, dat huele mer och gär mat. Ech gi mol an den aneren Chat, vläicht joint jo een, e bësse quatsche wëll. Sou. Do flitt erëm e Ballon. Awer mir kënnen déi Schleider net bauen. Mir missten se kafen. Oh mäi Gott, mir mussen d'Schleider kafen. Äh, schnell, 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 schnell. Ech mengen, dee Cadeau, dee verpasse mer, mee fir deen nächsten si mer dann prett. 900 ass d'Schleider, ne? Ja, dann Pfirsiche. 500 Unkraut, des wäert mer nach vill hunn. 700, dat ass wéineg, mä jo, dat ass ok. Ass jo och nëmmen Onkraut. Yes, gënn e Maisschleider, dann hu mer déi mol endlech. Do ass näischt dran, okay. Ja, mir kommen net iwwer. Ja, nee, de Cadeau war scho bei mir beim Waasser. Lo weess ech just net, ob déi Schleideren an esou och kënne futti goen, dass een se nei muss craften. Ech denke schonn, well soss mécht jo de ganzt Crafting-Dénge kee Sënn, ne? Ech denken, dass dat och ofnotzt an iergendwann brécht. Aangele konnte meng ech och briechen, wann ee speziell Fësch fänke wollt, déi halt e bëssen ze staark woren. Ah, de Benji huet sech lo fir Päppelek fänken entscheet. Ok. Kritt en deen? Fannen ech och déck cool. Fréier hunn se dat net mengen ech sou gemaach, sou animéiert. Oh, mir kréien e Geschenk, oder? Okay. Ja, mir musse wierklech eis... Ah, dann kommt déi mat Strëmp och nach un. Vläicht huet en de Cadeau jo fir mech. Ich dachte mir, auf so einem einsamen Insel gibt es eh keine Läden, also brauche ich hier auch keine Sterne. Aber was mach ich jetzt, wenn mir mal die Hantelstange bricht oder mein Fußball platzt? Ohne Sterne ist kein Ersatz. Sprich, ich muss ganz dringend irgendwie Kohle machen. Ich werde wohl fürs Erste hier Sachen sammeln und verkaufen und beim Unkrautjäten helfen. So kommt mit der Zeit auch was zusammen. Ja, also si quatschen natierlech am Ufank lo nach bëssen Tutorial-Gedöns. Ech mengen d'Spill geet och richteg lass wa mer all Text deen wat Tutorial ugeet duerch hunn. Ja, hie schwätzt iwwer d'Wespen, déi hu mer jo schonn erlieft. Ee Moment, ech muss kuerz eppes kucken. Okay. Jo. Bedreiwe mer bëssen Homeoffice déi nächst Zäit, ne? Souwäit et geet. Meng Branche ass e bëssen, ja, schwiereg doheem ze man. De Büro, jo. Mee dass de Büro schaffe kann, muss halt och eppes an der Garage geschéien. An dat ass net sou einfach, wann een éischtens keng Liwwerunge ka kréien, well alles zou ass, an d'Clienten och gebiede sinn, net ze kommen. Ja. Sou, ech sammele lo wierklech hei alles an, mengen ech. Ben wär stolz op mech. Dofir mengen ech gëtt et och en Challenge, oder? Et gëtt sou vill ze man, oh Gott. Angeln ist auf einer einsamen Insel eine lebenswichtige Fähigkeit. Ja, ja, Noging ermutigt alle Siedler, sich auf den langen Weg zum Angelmeister. Zu begeben. Ja, okay, mir mussen 10 Fësch sammelen. Hei hu mer eppes gepackt. Solltest du jeden Tag deinen Nachbarn zumindest einmal kurz Hallo sagen. Ah, okay. Dofir kréie mer och Punkten. Ja, okay, da muss mer d'Eluna wahrscheinlech awer awer nach e bësse méi laang erdroen. Mä okay. Mäi Gott, dann ass et halt sou. Souwisou ginn ech iergendwann bei de Ben an dann gëtt e mer seng Amiibo-Kaarten, genau déi, déi ech wëll. A propos, sou eppes mat Amiibo-Scanner, dat hu mer nach net krut. Wat ass dat do? Nook-Phone? Aha. Erster Einkauf. Ech hu just nach net verstan, wat mer mat deenen Nookmeile kënne man. Kann mer déi a Geld ëmwandelen oder sou? Ah, hei musse mer kafen, okay. Jo, muss mer Toilettepabeier beiauten. Der erste Eintritt auf dem schwarzen Brett muss belohnt werden. Uh, uh, dat ass eppes, wat mer elo kënne man. Landschaftsgestaltung. Do muss mer Miwwelen opstellen, okay, dat kënnt jo mat der Zäit souwisou. Eigenes Design, dat hu mer och gemaach. Mir schaffen eis gutt vir. Jeden Tag auf der Insel. Die Insel gefällt dir? Hm, das ist gut, denn an je mehr Tagen du hier aktiv bist, desto mehr von den begehrten Nookmeilen kannst du sammeln. Jo, dat léisst sech mengen ech och easy man, wann een all Dag spillt. Oh hei, eis éischt Chance e Kaddo ze kréien. Waart mol, wou ass deen? Do ass en. Yes! Wat ass dann do dranner? Ja, et ass näischt Neies, ne? Typesch Animal Crossing. E Messerblock. Wat ass e Messerblock? Dat Gutt ass, et kann een et elo direkt hei kucken, muss een net a säin Haus rennen, fir ze kucken, wat dat ass. Ah! Ass dat schonn déi éischt Meldung, dass och nach de Serienmörder Creepypasta vun Animal Crossing hei ass? Eng Kichen kënne mer leider nach net bauen, also Messerblock brauche mer de Moment grad net. Kann ech dat och op den Dësch hei stellen? Ja, kënne mer. Ok, ma tiptop, da kënne mer jo schonn eng Grillparty hei bausse man. Déck gutt. Ma déck cool, da kënne mer dat, déi Missioun jo och direkt fäerdeg man. De Kartong, do kann ee meng ech och eppes drop stellen, ne? Jo, genau. Ma déck gutt. Dat ass am Fong d'Virmoossnamen och. Wann d'Leit laanscht mäin Haus ginn, musse se sech d'Hänn ofreiwen, botzen oder erofschneiden, da ginn se och net méi knaschteg. Jo, ma fannen ech eng gutt Saach. Dann hu mer och eis Täsch e bëssen eidel gemaach, mir hunn Nookmeile gesammelt. Perfekt. Hei sammele Unkraut. Ech géif gär dee Bam do viru menger Visage hei ewechhuelen, mä leider nach net d'Méiglechkeet. Axten ka mer nach net hierstellen. Ah, hatt huet Holz am Grapp, ne? Hast du schon rausgekriegt, dass man ausser auf dem Festplatz überall Möbel aufstellen kann? Ja. Okay, dat wësse mer jo och schon. Do hu mer jo ëmmer regelméisseg Direct gekuckt, wou Nintendo eis gesot huet, dass dat geet. Tiptop. Kann een dat Feier och ausman? Nö, dat bleift einfach un. Jo, dat bleift einfach un. Ok, mir wollten op d'schwaarzt Brett eppes schreiwen. Post erstellen. Tastatur. Wir machen einfach e Stär dohinner. Punkt. Voilà. Achievement? Yes! Na da looss mol kucken. Äh. Wat? Wir kaufen statt Horten. Dat hu mer alles gemaach? Okay. Yes! Influencer. Okay, top. Oh, dat hu mer fräigeschalt. 5 Ballonge muss mer treffen, okay. Also dat schalt een, et muss ee fir d'éischt am Geheimen eppes man, bis dass ee sou eng Kaart fräischalt. Dat fannen ech och gutt. Dann ass och net alles direkt gewosst. Jo, ass eng gutt Saach. Gefält mer. Sou, mir hu vill Mordkraut, ne? Jo, schon 21 Stéck. Also ech denken, kann ee schon hefteg stacken. An da mat engem Rucksack, ne, kann een dat meng ech ganzt och nach erweiteren. Wär déck cool, wa mer esou e Rucksack géifen iergendwann kréien. Lo nach, haut. Sou lues hu mer all eis Tâchë fir den Dag ofgeschloss. Kann een eigentlech Fësch an esou och heibaussen histellen? Kann een, ok, dat ass jo déck gutt. An ass dat, anscheinend ass dat erëm eng Meile. Ech denken et huet mat 10 Items dobausse plazéieren. Ja. Top. Yes, ok. Jo, bah dann stelle mer eis Fësch och heibaussen hinner. Ne? Soulaang mer kee Musée hunn, respektiv d'Täsche voll hunn. Ass bësse komesch, mee bon, ok. D'ganzt Verschéinere vun der In-, oh nee. Oh nee! Oh Gott. Oh Gott. Ah, déi kréie mech, déi kréie mech. Oh nee, déi kréie mech. Ah! Nee! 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 Tja. Geschitt halt. An dat ass keng Meile. Beie stechen ze loossen, okay. Egal, hu mer halt en Nest fonnt. Ech stellen all déi Fësch hei baussen hinner. Sou. Ech weess mol net op et e Maximum vun Items gëtt wat een e bëssen histelle kann, mee d'Insel ass grouss, et ass riseg, also ech soen iech, et ass méi grouss wéi et jeemools wor. Alleng schonn dee klengen Deel hei ass jo nëmmen den Ufank vun eiser Insel. Wa mer bis déi aner Saachen erkundschafte kënnen, do geet et nach an d'Lut, wat mega cool ass. Ech soen der, ech hätt gären en Haus sou uewen. An ech maan och nach en zweete Bewunner deen dohinner wunne geet, dat ass sécher, safe. De Fändel mengen ech änneren kéint och nach en Achievement sinn, dat maa mer och. Ech maan. Ech mengen ech siche mol déi Säit wou een Designer kann roplueden. New Leaf Pattern, ah dat ass New Leaf, mee ech mengen dat ass ëmmer gläich. Äh. Converting image. Nee. Kéint dat do gutt ginn? Geet sou, jo, wat méi kleng, jo. Natierlech mussen déi Biller angenehm sinn. Ech huelen zwar lo, dat ass e Gif, mee ech mengen dat ass egal, ne? Ja, wann ech dann déi Dinger do forthuelen, dat ass machbar. Ja, QR-Codes kopéiere geet jo net, Switch huet jo keng Kamera. Da muss mer dat sou man. Mir designen dat lo einfach. Ah nee, lo hunn ech do iergendeppes verdréckt. Dat rout ass weg. Dann probéiere mer dat sou gutt et geet. Ze kopéieren. Sou. Ech verbesseren et och nach kuerz. Dass et awer erkennbar ass. Ja. Denke sou ass dat an der Rei. Obwuel dat do muss net sinn am Fong. Dat maache mer fort. Sou, an da probéiere mer dat dote mol ze kopéieren. Designen mer e bëssen. Sou, den Chat, dee kënnt dohinner. A mir man en neien Design. Äh, nee, net anziehen. Als éischt benotze mer meng ech mol de Krees. Ech weess lo net wéi dat. Ja, dat okay, symmetresch funktioniert dat guer net. Äh, dat ass och net sou wéi ech dat geduecht hunn. Gëtt eng Art Undo-Tast? Ass déck weird wéi een dat elo mécht. Ja sou, genau sou wollt ech dat hunn. Yes. Äh, am beschten äh, am beschten alles mol transparent man. Stempele mal alles transparent, ne? So. Da gi mer eis e Krees sichen. An dat ass an esou enger groer. Ah, domat kann een Faarf spitzen, okay. Dat ass lo net déi richteg gro, mee d'Faarfpalett kann een och wiesselen, ne? Jo, do uewen. Sinn éischter sou, dat ass éischter sou eng Pastellgro. Hm. Ja, mir schaffe mat, ech denke mat där do. Da hu mer och sou eng méi donkelgro. Just d'Rout feelt do. Ja, musse mat där schaffen. Iergendwéi muss dat klappen. Ja, geet net anescht. Et geet net anescht, dat ass och net schlëmm. Sou, dann suerge mer elo dofir, dass dat alles gro ass. Äh, nee, äh, mir fueren elo mam Bläistëft. Dat ass wéi fréier Mario Kart, also 3 erop. Yes. Äh, hei och 3. Sou. An dann hei maache mer 4. Ah, wat, do huele mer déi symmetresch Versioun einfach, esou, tiptop. Äh, dann sinn dat erëm 3. An hei geet erëm erop. An da geet et zwee. Gi mer erëm erop eent. Da gi mer erëm erop. An ab do wësse mer halt elo direkt net weiter, wat awer ok ass. Mir wëssen, dass do schwaarz wäert sinn, do schwaarz wäert sinn, do schwaarz wäert sinn. Do schwaarz ass. Hei ass alles gro. Äh, dat ass, dat ass Challenge, hä? Wann een dat richteg gutt wëll man. Sou, dat gefält mer och esou schonn. Dat geet dann hei esou bis raus. Dat mat der Symmetrie ass halt top. Ech muss mech nëmmen op eng Säit konzentréieren. Dee geet dann nach sou 3 hei eran. Wëss am Fong kommen ech op eng déck domm Idee. Am Fong einfach eng Switch heihinner ze knuppen als TL Logo. Bon, maache mer mol einfach weiter. Kucke mer wat dat gëtt. Sou, déi geet elo hei erop an dann hei geet dat sou bal zou. Dat hëlt d'Form vun engem Kontroller un, ne? Dach, et fänkt awer sou lues un säin Zweck ze erfëllen. Do muss mer elo kucken, dass do nach sou, an da geet den hei erëm e bësse erof. Dat ass bësse Playstation ginn. Ouni QR-Code ass scho bësse méi schwiereg, ginn zou. Mee et ass awer machbar. Et ass machbar. Yes. Sou, dann spille mer weiter mat der groer Faarf. Déi muss jo hei alles zou hunn. Symmetresch ass d'Logo net ganz. Mussen herno hei nach sou 3 Strécher man. Do kucken ech lo och op déi aner Säit, well dat ass awer e bësse méi komplizéiert. Hei giff et lo déck staark sou ragoen. Dat wär da wéi ënnen, ne? Sou zou. Gesäit déck weird aus uewen. Firwat gesäit et sou déck weird aus? Mee et ass ok, et stéiert mech lo net sou krass. Et kann ee jo souwisou net vill man. Sou, dat doen ass lo eng Saach déi net symmetresch funktionéiert. Do hu mer hei Iergendwéi hei ass e Lach. Dann kënnt hei sou en Tetris-Stéck, wat näischt ass. Hei kënnt da sou en L. War dat elo gro oder transparent? Ech weess et net méi. Ech mengen et war gro. Sou an dann hei zwee rof, zwee rof. Dat gëtt alles wäiss gefierft. Eemol ronderëm. Zwee rop. Hei ass iergeppes falsch gelaf. Ah, do uewen muss dat esou sinn. Voilà. An dann ass et richteg, ok. Sou, dann fierwe mer dat wäiss. Huet dat geklappt? Jo. Gesäit déck weird aus op Gesäit gemoolt aus, wierklech jo. Do vermixen sech d'Pixelen nach e bëssen, mä dat ass ok. Et ass self-made, wat wëll ee man. Sou, dat einfachst kënne mer elo mol direkt man. Domat hunn ech kee Problem. Dat kréie mer hin. Ja, kuck, dat vermixt sech, dat gesäit elo wéi en Y aus, a wann ech hei en Déngen dra man, ass et en T. Nee, dat ass schonn ze vill. Dat ass vill ze vill. Dat ass ok. Voilà. An dann hu mer déi 4 Knäppcher, déi och hei iergendwou sinn. So mol einfach, déi sinn hei. Ah, kuck, wann ech dat do elo schwaarz man, da gesäit dat guer net sou schlecht aus. Vläicht e bësse versat. Ech giff mengen, dat Ganzt man mer nach e bëssen. Moin. Moin. Na? Jo. A bei dir? Ja, natierlech. De Bëttel huet grad geschwat. Ah. Jo. Huet eppes Interessantes gesot? Jo, dat war jo kloer. Jo, et ass net fir elo en Auto ze huelen, iergendwous hinzegoen, wou der ëmmer gär spadséiere gitt. Dat si Leit, déi huelen en Auto, déi ginn dann, ech weess net, fueren eng 20 Kilometer a ginn do spadséieren. Facepalm. Ei, ei, ei. Na, wat ass dat fir e Blödsinn, ey. Also ech sinn op enger Insel. Ech och. Mech kann se klipperen. Äh, ech muss lo just kuerz zielen hei, well ech si grad um Design man. An iergendwéi wëll dat net sou passe wéi ech dat wëll. A mech nervt ech kréi keng Schëppe grad hin. Äh, dat bleift op dem gläichen Niveau. Esou, an da maache mer uewe rout. Muss du grad fir en Design? Ech man TL-Logo. Äh, du kanns alles nokucken, ech streamen nämlech grad op YouTube. Sö. Du gesäis genau. Nee, net, net Deutsch. Dat ass fir TL. Dat ass net de Blackstar aus Däitschland. Oh Gott, ech bauen hei och erëm eng Pyramid. Mech nervt dass ech meng Schëpp net kréien. Perfekt. Da stelle ich mal Räucherofen an hier. Nicht nach Alter. Oh Gott, wat bauen ech do fir eng Gromper? Oh nee. Wat ass do schief gaang? Also dass dat do net geet, dat ass bewosst, jo. Sou. Ech mengen dat do maa mer fort an da maa mer. Dat esou an ënne maa mer dat och sou. Ech géif hei nach e bësse wäiss abauen. An dat maa mer dann och symmetresch sou. Hues de der schonn en Tattoo gemaach? Du kanns en Tattoo man. Du kanns lo transparent deng Designs man an der dann an d'Gesiicht knuppen. Nö, danke. Sorry, muss probéieren man, ass nei. Sou, an den Hannergrond, dee fierwe mer elo nach an engem bloen Teint. Ah, du streams mat deem, alles klar. Geil. Jo, gell? Net schlecht. Mhm, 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 mhm. Feelt awer nach Punkten, ne? Wat feelt do? Oder war et dat schon elo? Ah nee, dat ass do, stëmmt. Uff. Never mind. Hei kann een nach Schied abauen, wann dat funktionéiert. Schéint souguer. Ah nee, da geet den. Ja, da geet den dat ze weird man. Oh, ech hu gepaust, ech Idiot. Äh, nee, dat loosse mer sinn, dat ma mer esou. Wat ass de Mario do? Ech wollt zermuten, ech spréngt op Mario, hä? Ach Gott. Ech will eng Schëpp, ech will eng Schëpp, ech will eng Schëpp, dréin duerch. Ech mengen elo de Kontrast hei e bëssen. Also, Look Meile, wat kann ech nach maachen? Ah. Ech man alles hellblo, komm. Sou. Da man mal alles TL. Déck gutt. So, an dat gi mer als Fändel man. Dat ass bestëmmt och Noob Meilen. Am Flughafe kanns du deen änneren normalerweis. Da maa der een. Äh, do ass iergendeppes, wat s de mat der Schëpp ausgraufe kanns. Ech weess och net, wat et ass. Ah nee, dat kann een hei net man. Wahrscheinlech beim Tom Nook. Nee, och net. Och net beim Tom. Ech hu probéiert scho sou Saachen ze man. Ah, hm, komesch. Iergendwéi muss dat awer goen. Ech mengen iergendwann muss de Radwand kommen. Ja, d'Melinda muss jo nach kommen. Ass déck schued, dass d'Melinda nach net do ass. Ah, ech hunn eng Post. Ech si scho sou wäit, dass ech den Dénge kréien an wéi heescht se? Den Eugen kënnt bei mär schonn. Spoiler dach net, Mann. Oh. Dat ass och normal bekannt, ne? Eng Schirmmütze. Ey, déck gutt. Ah, déi hunn ech och. Déi ass gutt. Ech weess net, wéi wäit s du bass dowéinst soen ech näischt méi. Ja, bah, ech sinn quasi am Ufank. Ech hu säit gëschter eréischt gespillt. Hues du och schonn däin Déngens ofbezuelt? Nee, ech hunn nach guer näischt ofbezuelt. Nee, ech hunn alles da. Ech hu rem schonn gutt gutt Equipment. Dat eent wat mer feelt ass eng Schëpp. Wow. Batterie lässt nach. Nein! Dach net meng Batterie! Peter, Mann. The fuck? De Kabel ass nei. De Kabel ass nei an ass scho freck, leck mir am Arsch. Keng se Ausdréck am Stream wann ech gelift. Ja, ja, ja. Umzugsgebühren. Wat? Ah, alles klar. Ah sou, mat de Meile kann ee plënneren. Wat? Ja, da sicht mer lo, wou mer kënnen de Fändel änneren. Um Bancomat. Einmal pro Tag sie Portal, zweit, zweiter Tag in Folge, 80 Bonusmeilen. Nice. Ah, ja, wéi zweeter Tag, hä? Ja, ech hu gëschter scho gespillt an an Animal Crossing ass et sou, dass wa 6 Auer moies schléit, dann ass dat en neien Dag. Also am Fong si mer schonn Day 2, wann s de gëschter gespillt hues. Ech hu gëschter gespillt, mee also gëschter, ech hunn haut moie gespillt um 0. Jo, um 0 Auer bass de bei den Automat gaang an bass der Meile siche gaang. Déi éischten Dag net. Maja, dat war awer den éischten Dag. Oh, Bastelanleitung. Cool, eng Bastelanleitung. Nice. Oh! Oh, geil! Oh, okay. Moment, die ganze Schrott hier nennen, du. Ich kann keinen Platz. Ich hätte och geduecht, dass beim Flughafen eng Lagerplaz ass. Ah nee, dat do wësse mer schonn. Wat soss du? Dass ee keng Lagerplaz huet, weess de? Iergendwou wou s de Saache lagere kanns, Dat wa se muss, voll gëtt. jo, dat kënnt nach. Du kanns nach e Rucksack kréien an och Schief an d'Haus stellen an esou. Also mam Rucksack sinn ech ënnerwee ginn, ne? Kann ech hei op Also der eis Festplaz Arbeit. Teppecher knuppen? Hues du e Rucksack? Nee, nee, de Rucksack, deen, deen do ass, deen hëlleft der näischt, awer Inventarerweiterung oder Sortierung, wéi dat heescht. Dat anert ass just Deko, de Rucksack. Anscheinend. Wat ass eng Schneiderpuppe? Ah, jo, ech weess, wat dat ass. Ja, nee, Gemälde. Mir stellen e Gemälde heihinner. Du Gemälde schonn hei? Nee, also, jein. Ech hu mäin Design gemaach. Achso, schon. Sinn ech gefaangen? Ah, alles gut. Kann man bei Sonne Backstein machen? Dat huet sech net geännert, ne? An heihinner och. Dass d'Leit direkt wann de Fändel schonn net hänke kann, dann hier platzéieren. Top. Kann ech dat och iergendwéi dréinen? Bless. Thanks. Uewen, uewen, jo. Oh, mies. Dass du net esou dréie kanns, dass du. Ja, genau sou. Sou wëll ech hunn. Yay. Déck gutt. Kuck, meng Kichen ass hei baussen. An ech hunn Toilettepabeier kaf. Ähm, de ganzen Unkraut do, deen ass bei mir scho fort. Mm. Ech hunn alles ewechgeholl, ech kann dat net un. Mee wéi kann ech dann de Fändel änneren? Ech wëll mech lo net spoileren loossen, mee ech géif awer scho gär de Fändel änneren. Mee et geet anscheinend net. Oder dat ass bei der Post. Ech war nach ni beim Poststand, also eemol, mee da sot ech kann do näischt man. Ja, wieso Post schreiwen? Huh? Ma wann s de Loscht hues, kanns de jo deng Stad opmaachen, da kommen ech laanscht. Ja, Da kënne mer dat och testen. Da muss ech awer Internet kafen. Oder? Du muss Internet kafen? Jo. Ma ja. Hues du net? Nee. Ah, okay. Ja, dann net. Ma wart, ech huelen, dach, ech maachen 20 Euro, komm, op. Jo, schmäiss fort. Da kann ech mir oft spillen. Dat ass 20 Euro am Joer, also come on. Ma ja, du mens, sot ech jo. Nintendo eShop. Dat ass dee Burger King, deen s de elo zwou Wochen net wäers hunn. Nein! Egal, ech hunn ech hunn e Whirlpool am Daach. Ah, wéi den Whirlpool. Da wa kee kuckt, kommen ech laanscht. Mann, kuck, lo ass, lo hunn ech de Motor, lo ass et schéi Wieder an ech kann net fueren. Ja, ech weess, ech, du aarme Mann. Neie Motor kaf an dann, jo, Ausgangsspär, let's go. Dohanne sinn och Dännebeem, Mann, ech si gespaant. Ech si wierklech hyped fir dohannen op déi Bierger. Nee, dat gees an den E-Shop an dann ganz ënne mengen ech kanns de online kafen. Ah, do. Nein, net do, also. Nintendo Switch. Du kenns jo de Kaya Jana, ne? Äh. Deen Komiker do, jo. Jo, deen streamt. Ah sou. An seng Fra steet am Shop, Switch sitzt das Snitch. Äh. Verwende Punkte für einen Rabatt, alles klar. Ja, check. Alles klar. Hä? Rabatt? Kein Rabatt? Oh cool, okay, 16,99 Euro. 3 Euro Rabatt. Wéi heescht deng Stad? Äh, Moment, ich muss mal online. Ich hun se Paradies genannt. Paradies? Ah okay, nice. Ech hat keng aner Idee. Well ech hat Ideeë, mee dat ass ze kuerz fir 10 Buschtawe, weess de. Einzelmitgliedschaft, ja. Danke, Fortsetzung. Wo ist er lo? Wo steht den dritten 19 ja dat hat ich dann Alles klar, aktueller Titel. Ma wann deng Stad op ass, da kommen ech dech besichen, soufern dat geet. Bei, bei, bei mir reent et awer grad. Dat ass ok, da gesi mer och de Reen. Bei mir ass schéi Sonn. Wat hues de fir Leit déi bei der wunnen? En Hirsch, e bloen Hirsch dee Benji heescht. Deen hunn ech gesinn, jo. An eng rosat Nashorn, wat Ilona heescht, wat awer plënnere wäert. Oh, bréng, bréng, bréng mer, bréng mer Kiische mat. Du hues Kiischten, ne? A wat hues du? Kiischten. Ah, Kiischten, déi krut ech schonn, mee ok, ech bréngen der mat. Juhu, kanns och Kiischte mathuelen. Meng Insel ass komplett perfekt wéi ech se wëll hunn, just d'Fruuchten net an ee Bewunner wou ech sou bëssen meh sinn, mee jo ech kann et net änneren. Wéi gesäit deng aus? Meng Insel? Ma déck zentréiert alles. Weis eng Kéier. Huch! Ah du hues déi geholl, ech hunn déi net geholl wéinst der Insel an der Mëtt. Jo mee ech wëll do wunne Mann! Ma jo, mee ech konnt mäin Zelt net dohinner opbauen. Soubal dat méiglech ass, ginn ech dohinner, gell? Online-Spiel. Roger, eine Sache noch. Sorry, falls du das alles schon mal zu Gesicht bekommen hast, ja? Aber unsere Anwälte, Anwälte, unsere Anwälte bestehen darauf, dass wir vor dem Online-Spiel auf sowas hinweisen. Aha. Sei rücksichtsvoll, teile keine illegalen Inhalte, persönlich Informationen über die Rechte. Oh, ja. Ech bréngen der Stoff mat. Pfirsich. Alles klar. Ech schmuggele lo Pfirsiche bei dech. Roger. Wéi kënnt een un déi Tastatur? Wéi kënnt een un d'Tastatur fir d'Schreiwen? Dat ass ze kuerz. Ja, ech weess et net. Verbindung zum Internet wird hergestellt. Version 1.0.0, 1.1.0. Ja. Äh, Online-Spiel. Ja. Wann möchtest du denn einladen? Äh. Oh hey, du sprichst zum ersten Mal gemeinsam mit Freunden. Ja. Boah. Ja, da hab ich genau die richtige App für dich. Ach du Scheiße. Die nennt sich beste Freunde. Ja. Gut, das gleich Nummer. Du weess schonn, ne, all déi, déi bester Freund sinn, déi kënne bei dir alles man. Also pass op, ween s de alueds, ne? Yay, nach eng nei App um Handy. Yay. Per Dodo-Code, per Freundesliste. Dono kënne mer mengen ech och einfach SMSe verschécken. Yay, ass op! Ass op! Ech kommen. Oh, ech mengen dono kënne mer einfach sou SMSe verschécken, wann s de online bass. Sou déck chill, muss ee mol net op Discord. Nintendo vermeit op all Fall, dass een op Discord zesumme spillt. Was? Notretten? Die Notrettung? Äh, wann s de dech gesoftlockt hues, weess de, wann s de iergendwou net méi fort kënns an deng Schëpp ass futti gaang, dann kanns de do uruffen an da bréngen se sech bei däin Haus. Paradies startklar. Abflug. Mhm. Ja. Abreise wird vorbereitet. Wéi do dru do drunner tippt, ey. Ah! Bitte schließe das Fenster. Äh, hä? So, dann kann es losgehen. Viel Glück. Warte, ich muss mein Fenster zumachen. Airline, DHL, Passagier, Black, Auto, Starlane, Abflugzone, ah, Starlane heescht deen. Jo, mir ass näischt besseres agefall. Zweete Punkt. Wéi geil dat ass. Drëtte Punkt. Véierte Punkt. Hues du Medizin? Jo. Gëff mer Medizin fir Pfirsich, Pfirsich. Ma mer e bëssen dréit. Da mar du. Ah, bei dir reent et jo. Hier spricht euer Kapitän, den Christian Röschel. Paradies. Lol, bei dir huet den Schlepp en Prabbeli un, déck cool. Und festlassen, nicht umsonst sind wir. Ech hunn mäi Konnichiwa T-Shirt mengen ech net un, oder? Dach. Kommuniziere per Chat. Jo, mir däerfe lo op Discord net méi schwätzen. Ech muten dech lo, Maika. Hey, per Chat. Kuck mal, ech kann der SMS schécken. Lol. Oh, kuck, e krut den eppes. Nook-Meilen. Nee, vermöbelt. Ech hu ech hu am Ufank grad dat anert gelies, war vermöbelt. Hä, wou ass dat? Wou kucken mir hier? Oh, wou ass der wou ass der Gastgeber? 300, juhu! Ah, do ass, okay, ech hu WhatsApp fonnt. Hä, hä? WhatsApp? Ech hu WhatsApp guer net krut. Ah, ech hunn, dat ass eng gréng Sprechblos halt. Ah, dach, do. Cool. Ah, du muss och op mech kommen, well ech meng dofir ginn et och Meilen, ne? Mhm. Okay, ma dann. Ey, do stees du jo. Äh, de ganzen Tutorial, ja. Net béis sinn. Chatte mit anderen. Schließen. Ja, wow. An. Hallo? Hä? Funktionéiert dat net? Ma déi Chat-App do. Ja, aber mir können och chatten mit anderen, aber mir dat brauch noch. Dat ass jo ultra weird. Kanns du do schreiwen? Ma ech kucken mol wou dat hikënnt, iwwer dat Twitter. Ja mee ech ka mol net schreiwen. Nee ech hunn net do geschéckt, ech hunn anescht geschéckt. Ech sinn op der. Ja ech gesi moin moin. A wéi hues du dat gemaach? Ah mee du muss do sch jo wow kanns net do dra schreiwen. Wéi? Ech hunn bei d'Freunde geschriwwen. Nachricht senden. Ah. Jo, hun do Nachricht senden. Ja, fir was dann déi Chat-App do? Ah, dat ass wahrscheinlech fir den Chatlog ze gesinn. Ah, okay. Mhm. Okay. Wann dat verpasst hues, kanns du drënner liesen. Ja, ja, okay. Ma wou bass du? Hues du Medizin? Kaf der. Okay. Ech ka lo bei dir, wann ech lo, ja, wann ech lo eng Aaxt hätt, kéint ech bei dir lo Beem ofseeën. Do muss de drop oppassen, ween s de beste Freunde méchs halt. Hallo. Hola. Da komm, da kriss de deng Pfirsiche. Einfach drei droppen. Guck meng Aaxt. Bitteschön. Danks. Ech si vu Beien haut de Moien ugegraff ginn. Ah, ech gouf och scho vu Beien ugegraff. Oh nee. Kann ech déi net benotzen? Einnehmen, dach. Yay! Guck Erik. Wat ass? Deng Aangel ass méi speziell, ne? Ja, okay. Axt huet en och schon. Ech hunn dat alles mol net. An hei gëtt däin Haus gebaut, oder wat ass dat do? Ah nee, dat ass schonn e Spoiler. Dat ass de Musée, oder? Nice. Hues de schonn en Haus oder bass de nach ëmmer an engem Zelt? Hehe, en huet e Grill am Gaart. Nice. Oh, de gutt Mann. De Mann huet jo déck gutt geschafft. Ja, ja, ech kennen dat Item, dat ass scho méi méi al. Ech liben dat Spill. Ja, net nëmmen du. Äh, du hues e rout Bett an e roude Radio krut. Ech krut beige. Ech fannen Gitarre, yay! Ech krut alles den Ballon schon. Nice, du hues jo da scho vill Ballonen ofgeschoss. 3 an de véierten ass an d'Waasser gefall. Mee wat ech mech elo froe, kann ech hei, ech si elo bester Freund, ne? Elo ass meng Fro, kann ech hei en Design hiknuppeln? Du kanns jo dann Déngens maachen, gell, do wou däin Pass ass. Ah nee, ech kann net. Jo. Do wou däi Pass ass, kanns du och däin Titel an alles änneren. Dat gëtt och nach enke Déngens. Ja, ja, ech weess, hunn ech scho gemaach. Wat ass dat do? Ass dat eng Planz déi s de geplanzt hues? Ja, dat si Blummen déi ech geplanzt hunn. Hei uewen hunn ech och verkuckt. Hei uewen hunn ech och nach en Déngen. Palmen, nice. Ech stalke mol deng Bewunner. Den Norbert, ok déi kennen ech guer net. An d'Mareil, ok déi kennen ech guer net. Wanns de lo, wanns de lo eng Kaz Sophie oder sou häss oder de Felix, dann hätt ech der se direkt wech gesnackt man. Oh nee nee, déi Kaze bleiwen hei. Nee, déi gi mat. Ja, wann ee mat hinne laang quatscht, da kréie se Loscht an eng aner Stad ze plënneren. Deet mer leed, Här Diktator. Ma wëlls de bis riwwer kommen bei meng Stad? Da maan ech meng op. Ok. Kanns du och alleguer heem schécken? Geet dat och nach emmer? Wéi heem schécken? Meins kanns de Plus oder Minus drécken an dann alleguer senden. Möchtest du, was möchtest du tun? Plus machen, Rest, Pass ansehen, sage nichts. Ah, ok. Jo, da ginn ech sou heem. Ech wëll nach Hause. Ech kann sowieso nach näischt aplanzen, ech hunn nach keng Schopp. Du hues eng Aaxt, ne? Mhm. Ma du kënns lo bei mech an du, ech hunn e Bam, deen ech wëll fort hu, Mann. Ech kann eng Aaxt ginn. Jo, okay. Hues guer keng Aaxt? Nee, ech hu guer keng. Du brauchst nämlech déi éischt Aaxt fir déi aner ze maachen. Du müsst déi éischt Aaxt awer och. Näischt am Geschäft? Äh, nee, do hunn ech nëmmen eng Giesskanne. Oh, mies. Ja. Du spills scho bëssen länger. Mee bon, see einfach dee Bam of, ech man mer meng Aaxt souwisou selwer. Ech meng fir d'Crafte kriss de souwisou Meilen. Ja. Just just dofir dass dee Bam verschwënnt. Ech hun Orangen nach. Orangen? Oh, bréng laanscht. Ech hun just eng Orangebam, ech hun esou 3 Stéck just ënner. Krus déi vun der Mamm geschéckt? Ja. Ok, ech krut Kiischte geschéckt. Wie brauch Kiischten? Ey, dofir kritt ee Meilepunkte wann ee flitt. Oh geil. Déck Farme, Mann. Fléi mer hin an hier. Mhm. Ma ja. Ma, wat mol. Ma ech ma elo d'Stad op. Da bist du ja wieder. Doch verreisen. Genau. Roger. Si mol gespannt wéi dat zu 8 funktionéiert, ob dat wierklech keng Problemer mécht. Ech ginn dir just bester Freund, well ech der vertraue kann, dass du net alles wech wechhaus. Yes. Wat? Ech probéieren nach eng SMS un dech ze schécken. Nachricht senden, dat geet wierklech. Dat gesäis du elo, ne? Ah, ok. Ah, normalerweis krus de eng SMS geschéckt, jo. Abflug. Kannst du Basel bleiben? Jemand kommt zu Besuch. Ja, alles klar. Jemand kommt zu Besuch. Guck, wie d'Animatioun ass, fir dohinner ze kommen. Lo sinn ech mol wieder da, ass grad wou mer fléien. Das ist cool gemacht, ne? Das findest du. Ja. Ich will wissen, wie, wie das geht, wann da puer zesummekommen. Dat dauert jo éiweg. Ah, das sind die drunter. 8 Stéck, Mann. 8 Stéck. Hier spricht euer Captain. Kürze erreichen wir Starline. Ech gesinn däi Schëld vum TL do stoen. Top. Die Uhrzeit beträgt 15 Uhr 18. Alles klar. Gut festhalten. Mike von Paradies ist da. Yay. Hallo. Hola. Ja, dat gi Meilen. Ok, direkt sammelen. Alles klar. Direkt alles direkt Handy rausgeholt. Ma jo, sou ass et jo haut. Do, größter Gastgeber. Nice. Ja, nach e bëssen, ech 5000. Ech hu 5000. Ja, mir schon schon kaf. Ma da komm mol mat. Kriss du eppes ze schaffen. Warte mal. Ich krut eng, ich krut Nachricht vun der, ja, Kuckucku. Direkt dat mit dran, Alles klar. Hei, deen do, dee muss fort, Mann. Oh, an ech kréien och dat dommt Holz mol. Déck gutt. Merci. De Bamstand kanns de och rausrappen. Nee, brauch näischt op. An du hues keng? Nee. Okay. Äh, ech wollt der nach iergendeppes ginn, mengen ech, oder? Nee, du hues vu mir Pfirsich krut. Genau. Hei, ech ginn der nach d'Pfirsiche mat. Déi sinn och méi deier, gell? Wann s de déi bei dir verkeefs, kriss de vill méi wéi deng Regionsfrucht. Merci. Hei ass meng Kichen. Ech hunn hei e Stiefel geangelt. Ah nee, dee muss ewech ginn. Nee. Net hei. Kannst du mal da craften. Ah sou, wierklech? Waars du bei mir op der Plage? Ech war do, mee hunn ech do missen eppes gesinn? Do war en halwe Reef. Ah. Guck, Erik. Mä lo net mäi schéine Stee futti. Oh, aua. Wéi cool, dass du dat brauchs, oder? Au, au. Ass näischt dran, oder wéi? Danke, danke. Wéi? Do ass e Kakerlak. Ah, ja, déi hunn ech. Ah jo. Ah, déi ass lo fort, ok. Wéi ass den Zelter op? Ass hien doheem? Hä, hues du d'Cheto geschloen? Nee, ech hunn keng Méiglechkeet. Da muss du dat maachen, da geet dat net, da kann ech et man. Hä, wien ass op der, wien ass op der Plage? Äh, dat ass eng Bewunnerin, Ilona. Wéi geet et op Plage wunnen? Ma well ech dofir gesuergt hunn. Oh wat? Do op deem Bam sëtzt den Hirschkäfer, deen huelen ech mer. Ech hat och een um Dénges beim Meer, mee ech hu verpasst. Yes, ech hunn en. En Fichtenbock. Voilà, ech hunn dat gesinn. Si jo live mat, dat gesinn ech. Awer besu ah ok, da kann ech keng Miwwelen dohinner stellen oder wéi? Ok, da stellen ech se a mäi Zelt. Wann s du net am Zelt bass, kann ech normalerweis a menger Wunneng Saache bauen. Normalerweis ass dat sou. Ech gi mol bei däin Netz. Jo, maach roueg. Hu kee Geld matbruecht, esou blöd. Dat ass gaang. Ja, du hues jo e Bancomat, du kanns jo deng Suen ophiewen. Taschentüch, Tassentuchspender. Ja, Buyout. Aufblasbarer Sofa. Was? Ah, du hues aner Items, oder wéi? Ech hunn Aangel, Wackelkächer, Wackelgiesskanne a Schleuder. Ah sou. Medizin hunn ech och. Dann hätt ech och sollte kucken. Pliichte kann ech kafen bei deem. Awer fir deier, ne? Bastelbuch, Anleitung, Schleuder. Nee, dat hunn ech doch alles. Nee. Just déi éischt Saach, dat hunn ech net. Ah komm, huele mer mat. Taschentücher, ja komm mat. Weess net wouhinner domat, awer egal. Ah, Mundschutz! Mundschutz! Ech muss e Mundschutz bestellen. Du muss Stad liewen, Mann. Ech brauch de Mundschutz. Also bei der, wann ech bei der den Automat gi, sinn do och aner Saachen dran? Bah, ech denken anscheinend. Ich hab dann. Wanns du lo heem bass, Mann, dann bestellen ech mir dee Mundschutz, dann hunn ech dee muer. Hä? Oh nee, Pfirsiche kann ech just op, op 10 stacken. Frëss se déi einfach. Verkaf se. Ja, verkaf se bei dir. Oh merde, jo, ist blöd. Oh egal. Ich kann die uplanzen. Ja, wat, ich kann se nutzen. Ah, ech kann Feier lo bauen an dat Bett och. Nur registrierte Bewohner von Starland können dieses Terminal nutzen. Oh. Ah, okay, lol. Oh, ich hätte wirklich gerne dran, alle, alle. Bei mir hiewen se d'Hand net op, wann ech rauskommen. Du hues jo eent vun 10 gouf ech do. Eent vu 10? Wéi? Ech hunn zwee vun. Ah, vu Spiller. Vun 10? Wéi kënnen 10 Leit op eng Insel? Mä kuck uewen enke lénks am Eck. Jo, ech gesinn. Ech hunn zwee vun 10. Ah wierklech, et kënnen 10 Leit zesumme spillen? Ech hu geduecht nëmmen 8. Kuck wéi ech mech wéckelen. Jo, natierlech. Nee, also am Fong net, well ech si jo och Nordhalbkugel, du jo wahrscheinlech och. Eieiei. Oh, komm mar no heihinner, ech man eng Foto, Mann. Komm mer déi posten. Komm, hei beim TL-Schëld. Schnell schéin, ech maan eng Foto. Äh. Ja, waart, ech ginn op déi aner Säit. Ech maan och eng Foto. Sou. Normale Kontrast, sou. Gutt, sou. Äh, fotografieren ass plus, okay. Ah nee. Mat R kanns de kucken, erof an da kucken se an d'Kamera. Mit Rahmen, hm. Rahmen. Raum. Okay, d'Foto ass gemaach bei mir. Oh, wat, wat, wat? Äh, plus nach fotografieren. Alles klar, hunn. Juhu. Déck gutt. Oh, an ech krut eppes. Nookmeilen. Wéinst der Foto? Ja, well ech. Boah, déck geil. Wat hues du? Den Nook? Wat, wat hues du fir en Nook? Wart eng Kéier. Wéi, wat hunn ech fir en Nook? En gréngen. Ah, okay, ech soen näischt méi. Wéi? Do kënnt nach eng Erweiterung hei no, dowéinst. Ah, oh nee. Dofir do wollt ech näischt, do wollt ech d'éischt soen, kucken ob s de dat hues oder net. Ech hu genuch Material, oder? Jo. Net mat der Daangel hannert mer schéissen. Kann ech déi benotzen? Okay, okay. Oh cool, kann ee Werkbank benotzen. Ocarina. Mhm, mhm. Bam, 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 bam. Dat Bastele fann ech cool. Nee. Wéi? Ah jo. Lo geet hie mäin Haus kucken. Oh, ich kann nicht auf den Boden bauen. Nee, du kanns dat net. Äh, vun dobaussen. E Cadeau? Huet hien e Cadeau? Ech sot dach ech wëll déi net, mee ok, merci. Ass si geduecht fir Beem ze haken oder? Nö. A fir wat ass dat geduecht? Einfach op de Steen ze schloen? Ah dat ass fir dat dommt Holz ze kréien. Ah déck gutt. Dat ass nawell déck gutt. Ah dräimol an da geet se futti. Nee, nee, dräimol kanns du op de Bam schloen, dass op rauskënnt. Ah, okay. Nee, net. Okay, dat ass jo déck gutt. Kann ech och do e bësse farmen. Merci. Hues op mannst da. Uff, däi Fliger ass do. Muss goen. Ja. Äddi. Wat wollt ech nach kucken? Ah, kucken. Déi Kaarten kucken. Ginn ech elo fortgeschéckt? Du gëss elo fortgeschéckt. Ginn ech elo fortgeschéckt? Sitzung wird bald beendet. Alles klar. Ah, ech wollt zum Flughafen goen. Und tschüss. Ginn ech fortgeschéckt. An dann zu mir so Diktatur, hier kommt man einfach raus. Oh, ginn ech mal fliegt man mir eng Insel och bësse blueweren. Buch angelegt. Oh Mann, wat steet bei Nee, dir? Oder wat bei dir wat wieder wéinst ech hunn dat nach ëmmer uewen. Ech weess net, wat dat Zeeche soll. Ech och net. Kucken, Ass, ob mer Werner kann wann. sinn, dass dat eng Noriicht ass, déi ech verpasst hunn. Ech kucken, ob bei mir och nach do ass. Kenn ech lo Meilen? Um Bëssen. Oder hunn ech en Challenge? Muss ech Pfirsiche sammelen? Ka sinn. Nee. Hä? Déck Also ech hunn komesch. se net. Ah dach, ech hunn se. 2 vun 10. Hä? 2 vun 10? Déck 2 vun 10 komesch. wat? Dat ass fro. Beste Freunde. Beste, alles klar. Beste Freunde? Online, beste Freunde, alle. Präsente Anfragen. Ech schécken der eng SMS. Alles klar. Kennt SMS awer och. Ih, Unkraut. Wéi ass den Unkraut nach? Oh, bei mir ass eng Bänk! Hä? Dat ass bei mir eng Bänk! Das hier wahrscheinlich dünner gesat, oder? Nee! Hä? Hä? Wou kënnt déi Bänk hier? Da gi mir eis mol de Mundschutz kafen. Boah, jo, der Mundschutz. Soll ech der ee matbestellen? Nee, aber so. Déi Schong sinn och déck cool, Mann, déi orange. Ach Mann, was hat déi gekostet? Déi rout Box. Du kannst gar nicht och. Oh. Da wussten Dach mal Raum gewonnen. Scheiße, nach was. Hues du Spigel do? Ja. Wat mëss du dat mat dem Bastelzeug deen s du do hues? Oder Bauklotzdénger? Pff, dat ass Dekor mengen ech ne. Eisenerz. Ey! Oh, das ist ein dicke Fisch. Mhm. Wie bass du dann do dru komm? Also, hues du et kafe missen? Jo, ech kon, ech kann bei mir kafen. Ah, okay. Bei mir kannst du standardmäßig bei denen kafen. Fir de Rescht geet do net genuch. Ah shit. Mee ech wëll eppes aneres kafen. Just Meilen einlösen. Ey, ech hu Leem fonnt. Déck gutt. Oh, oh nee. Ja, dat ass scheiße, läit keng Schëpp aus. Ech hu keng Plaz méi, dat ass bësse blöd. Ech hun elo cool, ech kann d'Taschen richteg nutzen. 5000 Meilen, alles klar, hier, bitte, danke. Das geht gut. So ist das, alles klar. Lol, ech hun einfach mäi Kescher hei stoen. Boah, geil! Das eng fucking 3 méi. Mam Rucksack oder? Jo, nee, net de Rucksack. Ah. Dat kascht 5000. Lo brauch ech mäi Kescher rem. Okay, kannst den eemol kafen. Wou ass de Meile-Shop schon? Meile-Shop? Äh, wat? Nee. Alles klar. Oh nee, Spoiler. Ich wees net wat soll schon huet. Ich mein dat kënnt réischt nodeems du Déngens ofgefüllt hues. Meng ech mol. Ein Dreirad. Hues en Dreirad? Äh, nee, hunn ech oft net. Dreirad hunn ech, kann ech bestellen an Mountainbike. Brauch ech alles net. Ech wëll mol, dass d'Villager mer Missioune ginn. Kescher, Kanne, Schleuder an Axt kann ech normal kafen. Okay, warte mal, du hast mir ja ein Piech geben. Mhm. Ech wollt der zwee maachen, fir e bëssen d'Insel ze dekoréieren. Ah, da verkafen ech eppes. Da gesi mer och, wéivill d'Wespennester kaschten. 500, oder? Wéi fréier. Ah, 300, jo. Ech mengen, esou waren se och fréier ëmmer. Muss een alles eemol herstellen, okay. Dann ass dat och en Challenge, dee mer och nach musse man. Oh, ich hab genug Unkraut méi. Den hei huet dat ganzen Unkraut, deen e gesammelt huet, verkaf. Egal. Alles irgendwo herstellen anscheinend. Cool. Ah, äh, ja, Schaufel kann ich. Nee, ich brauch ja nicht. Eng normal Schaufel kann ich machen. Nee, ich kann das nicht. Wow. Ech brauch nach sou e Bett. Huch! Tommy Indien. Ah, ha, ha. Bauen wir mal dann. Uns verkaufen. Oh, was dran? Gut, da ass ëmmer en Häkchen derbäi, dat hätt ech nach gemaach. Jo, sou kann een alles craften eemol. Ah, dat Spill, Mann, dat ass sou gutt ginn. Good job, Nintendo, Mann. Good job. Ech free mech lo schon d'ganz Woch, gell, d'ganz Quarantänezäit, Mann, déi Déngen hei ze suchten. Ja. Verklift? Ja. Hühnermist seet ech ëmmer. Hühnermist. So ein Mist. Ich bin total gehypt, dass ich mir ein neues Leben aufbauen kann. A mir si gehypt, dass mir spille kënnen. Naja. Voll nach Gang Gangster auf der Insel. Das kommt als voll schwer. Äh. Kannst du was machen? Ja, komm, ja. Guck mal, was den Typ mit äh, Ding Ech hu keng Ahnung, wat dat soll. Bei mir ass dat elo zwar verschwonnen, gell? Ass net méi do. Ah, ech mengen ech weess wat dat ass. Dat ass sou e Schnellmenü wann s de iergend eng Meilenaufgab op, nee oder? Dann hunn ech jo elo 6 vun 10. Dat ka sinn, jo. Nee, et ass net dat, nee. Keng Ahnung wat dat soll. Ech eng Noriicht, eng Uwu-Noriicht. Alles klar, lol. Da brauch ich net den Ja, ja ech weess. Muss een e bëssen, dauert e bësse laang an dann ass d'Spill réischt richteg spillbar. Sonnenbarsch. Ech hu guer näischt. Ech weess net wat dat dann soll sinn. Vläicht ass iergend eng Missioun bei engem Villager oder sou, keng Ahnung. Ech muss Saachen onbedéngt verkafen, Mann. Oder iergendwéi lass ginn. Ech brauch, ech brauch eng Këscht, Mann. Falls een deen nokuckt eng Këscht huet, eng Truh, sot Bescheed, ech kommen se sichen. Wat ass de Maximum deen ee stacke kann? 99? Bei Unkraut jo. Ah ok. Den Adrian, deen huet ëmmer bei mir gewunnt. Also op engem fréieren Deel. Op New Leaf. Wëlls du eng Kéier bei mech kommen? Do ass wéinstens bësse Stuerm drop, bei mir reent et déi ganzen Zäit. Lo leet se dat Onkraut einfach sou dohinner, dat ka jo net sinn. Ja, dann, dann kënnt de Sonnenbausch an d'Sonn stoen. Sou. An ass jo am Schied. Bam suergt dofir, dass e Schied huet. Sou, lo kann ech mer nach Strohbetter bauen. Och nach zwou Stéck. Eng Tass nach net beleegt, ha? Déi uewe lénks. Oh, spicy. Wat gleeft? Déi Biller déi mer gemaach hunn, ginn ech déi kucken op Nintendo Switch oder sou. Ah déi gëtt wahrscheinlech jo bei an der Galerie gespäichert. Alle klar, an der Galerie. Dat ass déck schued dass een hei kee Schaf huet oder sou. Ech kéint an d'Poubelle gäien. Wéini gëtt d'Poubelle eidel gemaach? Eng Poubelle? Ass dat net eng Poubelle déi Truh do? Du kanns du nëmme mitnehmen, oder? Ja mee dat gëtt. Das ass eng Krimskramskëscht. Ja mee du kanns eppes ragäen an dann kënnt sou iergendwann d'Poubelle, Müllabfuhr oder sou. Ech krut gesot du kanns Saach raleeën, do kënne Bewohner Saach raleeën déi se net méi brauchen. Jo an dat gëtt entsuergt, mee ech ka selwer näischt raleeën oder wéi? No anscheinend net. Déck domm. Nee et huet een eppes rageluecht, dat hunn ech da rausgeholl, hunn scho gesot jo dat kann ech fir mech gebrauchen, weess. Jo. Boah, ich kann just nach ronderëm rennen a bësse sammelen. A verkafen. Pisswieder. Das war real Zeit, awer en passt net un de Wiederkonditiounen un. Bei mir schon. Oh nee, ech hunn ze vill mat mengem Bewunner beschwat en ass lo paranoid. Lol. Wow. Zu Schnee geangelt. Und tschüss. Was für Scheiße. Muss schon basteln. Dat mat den Weeër um Buedem maachen, dat dauert nach e bëssen. Du brauchs eng Schëpp Mat der wahrscheinlech. Schëpp, ja. Du kanns lo nëmmen déi Stickeren op de Buedem maan, wéi fréier. Oldschool Style. Ah nee, do ginn net genuch Better hin, oder? Oh nee, ech hunn net genuch Saachen. Ja, da giff ech nach een Tick kréien. Da maan ech dat esou. Dann. Oh nee, komm So. Okay. Oh, uff. So. Et wäert nach irgendwann e Wespenarzt kommen. Ja. Ah nee, dat geet net sou wéi ech dat wollt. Exakt. Oh, obwuel, obwuel. Oh! Eng Bomm. Ja doch, sou geet dat. Sou, sou ass dat gutt. Ja Mann, déck chill Mann. Ah yes, genau dat do elo. Dat schléift am Spiel, ne? Hallo? Wéi? Wat wëlls du? Ja, dat och. Ma ja. Kann ech erzielen iech lo eng Geschicht? Ech hunn Honger. Ja. Ech hunn Honger. Burger King wär geil, ne? Ma ja, fuer mer. Komm mir ginn, komm mir ginn op Bouneweg bei de Bëttel un d'Haus schellen a froen op e matgeet. Hie seet jo. Ach Mann, ech kann déi aner Aangel net bauen. Dat nervt. Mat der Aangel. Jo, mir si lo um Enn vum Stream, denken ech, fir e puer Stonnen. En Owend sinn ech sécher erëm live, well mir hunn net méi esou vill ze man. Obwuel, ech bleiw, ech denken, ech bleiwen einfach online. Jo, ech spille souwisou weiter. Ech gi mer kuerz just e Snack oder sou sichen. Si gläich rëm do. Bis gläich. do. Schéi fir hien. Ech hunn d'Spill nach ni duerchgespillt. Mee ech muss soen, et huet mir och perséinlech, et war, et war e gutt Spill, mee ech hu scho besser Mario-Spiller gespillt. Sunshine! Wéi? Wat? Oh jo, Gamecube. Mhm. Oh, fusch, gleich 3 Hunn. Huch, geil. Ein Kaiserschnapper. Gut, dass ich kein Kaiser bin. Was lassen den bearbeitet führen? Fisch, Fisch. Hauptsache den, den Charakter das von Aquarium. Ma ja. Wer seet dem Discord du spills Black Desert Online? Maan ech jo. Op PC. Bass du um Farmen a béid Spiller oder wéi? Ah, aua. Äh, sou an deem Stil, jo. Nice. Ech muss awer op Black Desert näischt man. Weess de, do si meng Aarbechter, déi fir mech dann Hühnerfleisch an Grompere sammelen. Hühnerfleisch, uff. Du weess schonn, dass e Poulet däin Noper ass? Ech weess. Ja. Dat Aarmt. Ech muss souwisou nach, ech muss nach 4 mol würfelen. Nee, ech hunn, ech brauch nämlech Hühnerfleisch fir, wat muss ech nach soen? Ech hunn nach derbäi, Steam Hot Grilled Bird Meat fir meng Aarbechter erëm ze Bird fidderen. Meat, eieieiei. Bird Meat, yep. Dat aarmt Mireille, oder wéi et heescht. Ginn se mat der gefiddert hei. Frot d'Mireille ob et mat an de KFC geet. Oh je. Weess de, méi spéit kanns de hinne jo och sou Catchphrases ginn, ne? Gëff hir iergendeppes mat KFC oder sou. Eemol KFC Bucket oder sou. Boah, wéi vill Saachen et gëtt. Boah. Alles ran domadder. Och net. Hunn ech Plaz an der Täsch? Jo, ech kann mäi Kescher endlech scho mathuelen. Ech sot Kescher, net Plover. Ei ei, der Platzmangel ne? Ja, ganz schlëmm. Ah, den hei gëtt gleich mol voller. Ich muss enke laanscht kommen, eis Buedner mal kucken, oder huet mein Brudder dat scho gewisen? Äh, ma den Alex hat mer mol eng Foto, mengen ech, gewisen. Mee natierlech kommen ech gäre laanscht, Mike. Nee, am Fong net. Nee. Well wann ech Corona hunn an ech komme bei dech, da kriss du och Corona. An da kritt rëm jidderee Corona. Corona für alle. Mhm. Ech bréngen d'Kascho Corona mat. Et si jo Leit, déi hu Corona-Partys gemaach. Ja. Déi hunn se nach ëmmer. Et gouf jo gesot, et wär ongeféierlech fir déi méi Jonk, mee mëttlerweil anscheinend net méi. Ah dach. De Virus ass jo nach ëmmer den nämmlechten. Jo jo, mee anscheinend hunn dat och erëm Nowierkung op, wat war et, d'Longen oder wat weess ech. Ah. Ach Mann. Muss dat och heiansdo wann s du gaangen bass ze këschen, dass de d'Aangel grad virun him ewech erageheis, Ja. dréit deen sech ëm, geis de geis de an déi Richtung wou en sech ëmgedréit huet, geis de erëm an dréit en sech erëm ëm. Bei bei mär scho gemaach. Geien d'Aangel virun him, dréit hien sech einfach ëm a schonn an déi aner Richtung. Ech krut e Gaardestull, déck gutt. Da kann ech jo chilleg mech heihinner sëtzen. Ja Mann! Zum Gléck hu mir e Whirlpool am Gaart vum Eric. Wann de Whirlpool kann ech opfaangen. Dat ass super. Oh Mann. Oh déi gutt, dat kann een souguer un d'Haus ubauen Mann, dat fannen ech saugutt, well Dat wär fréier ni gaang man. Jo esou ass tiptop man. Oh déck chill. Ah dee Stull konnt ech kafen. Ah ech krut den an engem Ballon elo. Ah wanns de den Achievements wëlls, gehei ee, schéiss ee Ballon of an dann iwwert dem Waasser. Iwwert dem Waasser? Ja. Hä wéi geet dat dann? Ech hunn ofgeschoss an dann an d'Waasser gefall. Ah. Ah, dat geschitt enker mat der Zäit, dat kréien ech elo net esou geziilt hin. Ech wëll jo d'Items hunn. Ech wollt en och hunn, mee ech wollt net an d'Waasser falen. Kuck mäin Déierepark, Mike. Kuck mäin Zoo. Yay! Ech hunn e Stiefel krut. Nice. A meng aner. Falls de Stiwwele kriss, ass dat normalerweis e schlecht Zeeche, gell? Well dann ass deng Ëmwelt anscheinend verschmotzt. Sou war et ëmmer op de fréieren Deeler. Ech kann nëmmen nach Paul. Jo. Eng Paar Recycling. Nee, net weidermachen. Ah dach. Och kein Eis. Sou lues kréien ech keng Plaz méi a menger Wunneng, Mann. Ech brauch sou lues de Musée. Ah, déi sinn net méi aus. Ah, okay. Ja, mee en huet mech dorop nach guer net ugeschwat. Den Tom Nook, ne? Ja, du muss mat him schwätzen wahrscheinlech. Ja, mee wat huet elo esou gepiepst? Néngevierzegdausend, ne? Oder wéivill ass et? Nee, das zu 8. Du musst ihn, musst ihn uschwätzen drauf. Seht ihr das? Umzugsgebühren oder wat ass et? Was soll ich tun? Ja, ja, die ewige Frage. Nun, es gibt auf dieser Insel viele interessante Wesen zu beobachten. Ich meine, außer uns. Ja, ja. Mit Angeln und Kescher lassen sich alle möglichen Fische und Insekten fangen. Ich bin sehr gespannt, was du alles findest. Wenn du einen Fang machst, bring ihn zu mir. Hunn ech net een? Nee. Da gi mer einfach elo e bëllege Käfer grabben. Kucken ob mer dofir eppes kréien. Wahrscheinlech eng Kaart wa mer Käfer ofginn an eng aner Kaart wa mer Fësch ofginn. Bon, ech gi mol kuerz de Planet un. Jo. E Flussbarsch. Ah, ein alter Freund von mir leitet ein Museum. Ich würde ihn gerne mal einen Blick darauf werfen lassen. Wärst du damit einverstanden? Okay. Vielen Dank. Ich werde mich gut um deinen Flussbarsch kümmern. Kennst du Nutella Ready, äh, Nutella and Go? Ja. Ah, schon nach Frühstückerei. Nice. Du gëtt eh Nutella gefriess. Nutella dat bestimmt ganz mëll sinn. Ah, lol, lo hunn ech endlech de Pokédex. De gutt, Mann. Ah, du has en dann net? Nee, well ech déi Missioun vum Noob nach net gemaach hat. Oh. Mee lo kréien ech och de Museum demnächst an sou. Mhm. Platz regel mech mat deem. Ja man, déck gutt, man, lo hunn ech dat endlech. Lo kann ech endlech ufänke mat sammelen. Catch them all. Mhm. Ja, mee och Wanter an sou, ne? Also du muss lo wierklech vill spillen. Ass déck gutt. Mee du gesäis och bis Minute wéini s de fänke kanns, wann s du schon eng gefaangen has. Ja. Dat fannen ech och gutt. Déck gutt, man. Lo hunn ech déi Missioun och gemaach. Dat heescht, warscheinlech kënnt den Eugen muer. Sou entdeckt een ëmmer iergend eng Klengegkeet. Ass jo och den Thema vum heutege Stream. An jo, mir passen eis ëmmer bëssen un den Dag un, wat de Stream ubelaangt. Ma jo, gëschter war halt sou eng kleng Sneak Peek. Flussbarsch, wéi? Schreift hien dat? Du Flussbarsch. Ah, ech brauch jo och nach e Käfer him ze presentéieren. Mol kucken, wat en dozou seet. Ja, da kanns de e Museum kréien. Easy going, Muschel. Was ist dem Strand? Hat immer so viel Wasser spritzt aus dem Sand. Ech, Mike, ech weess et net. Dat ass wahrscheinlech e Flusskrebs, deen s de mat der Schëpp oder esou kriss. Mann. Ja du, ech broden dech eng Kéier. Uff. Ah ja, ech muss. Hast du dich an meiner Werkbank noch weiter mit dem Basteln beschäftigt? Und ob? Ausgezeichnet! Mir war schon aufgefallen, dass du Freude daran hattest. Dann also nur weiter so. In diesem Falle werde ich dir noch ein paar Bastelanleitungen auf dein Nookphone schicken. Ey, dick Ah. gutt, Mann! Hie gëtt mer dick Stuff, Mann. Jo, ja, muss een fir eens kommen. Ah, lo kann ech eng Aaxt och bauen. So, was eng Schëpp bauen kann. Ich brauch unbedingt eng Schëpp. Ja, ech gi mäi Bescht. Wat brauch ech denn dofir? Da weis mol. Ah, guck, du kannst immer Einleitung nach kaufen, ne? Wackelaxt. Ech hunn alles. Yay! Oh. Oh. Ach, man, schon die nächste Cargo, ey, das ist schlimm, Alter. Mee si hu jo gesot, si et si 6 Flich ënnerwee fir nach eng mobil Zentral opzebauen fir d'Spidol. Et ass gëschter Owend lass gaang, ne? Gëschter Owend koum schonn eng déck Cargo laanscht geflunn, haut de Moien. Ja. Oho, ein Hundertfüßler. Wat se mer alles scho ginn hunn, verzielen se mer alles op eng Kéier. Upsala, oh nee, ech wollt se net schloen. Oh wat? Alles klar. Sou grouss hat ech net gewaart, erwaart, dass déi sou grouss gëtt. Du hues bestimmt e klengen Aquarium, ne? Ja. Ech hunn een, dat een, zwee Aquarium laang. Nice. Wat hues de gefëscht? En Hai? E Seebarsch. Ah ja, ok. Dat ass dee bëllegste Fësch, deen et gëtt. Dee kriss de d'ganz Joer duerch. En ass grouss wéi Sau. Ja, en ass grouss wéi Sau. Dofir mengt een ëmmer, et wär en décke Badetti, awer et ass nëmmen en Seebarsch. Sou, ech maa mir elo e schéint Häerzchen op d'Bak. Déck Kawaii. Am Fong, am Fong kann ech dee wäisse Stär drop maan. Déck gutt. Jo, ech maan dat. Dë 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 dë. Ach Mann, hol de Kescher raus. Greif, greif, greif. Ach Mann. Diagonal laf nach cool. Sou man, déck Black Star Style. Yes! Ech hunn e Stern op der Fress. Déck den Tattoo, Mann. Kawaii. Kannst alles man. Soll ech meng 9 Pfirsiche verkafe goen? Ja. Ah, schon eng Angel och Mann. Ich mein Bauern. Belastend. Krut ech rem Meilen? Hunn ech rem genuch verkaf? Ech muss rem Stöcke sammeln. Ichthyologe, Fülle deine Faunapädie vollständig mit Fischen und verdiene viele Pfeilen. Ah okay, déck gutt, jo. Turik, Animal Crossing. Für das Fragen von Insekten gibt es Meilen. Kannst du die ganz Faunapädie füllen? Yes, Mama. An do hu mer Präisgrupp Profi-Pflücker. 20 Onkraut gepfléckt. Déck gutt. Mech stéiert dat, dass op den aneren Deele vun der vun der Insel Unkraut ass. Mech stéiert et, dass ech net dohinner kann. Jo, dat och. Tada! Fackel an. Meng Bom misst gëschter heem kommen. Aus Portugal oder wéi? Jo, se sollten um 5 fléien. Um 8, um 10 sinn se nach net geflunn. Uff. Se haten 3 Stonnen Retard, well de Fliger eng Pann hat. Oh nee, déck Schäiss. No 3 Stonne kruten se gesot, mir wiessele Fliger. Dat hat de Joé och eng Kéier, dat war mies. Se souzen am Fliger an se hu misse rëm rausklammen. Du souzen se de ganzen Dag um Flughafen. Déck behënnert. Ja mee och scheiss gell. Nee si souzen am Fliger wou se de peschte Problem nach léise wollten. Maja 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 dat ass déck behënnert. Oh putain. Da géing ech direkt en aneren huelen. Ech hätt schon d'Flemm fir ze reesen wann esou eppes geschitt. Komm Ticket nach Japan ne? Mhm. Japan ass nix oder? Dach schon, awer net sou dramastesch dramatesch wéi an Europa. Och mat China nach, China. Ma China seet zwar si hunn et am Grëff, mee anscheinend jo guer net, gell? Anscheinend guer net, well um Flughafe gouf et virun zwee Deeg nach en décke Virfall. Ma ech hunn e Kolleeg, dee kennt een, deen do ass, an e seet, alles wat si do soen, dat ass net wouer, dat ass nonstop Ja. falsch vun der Wouerecht. Dat ass falsch vermëttelt. Jo, dat ass eng Diktatur do, an si soen dat, si ginn dat raus, wat se wëllen. Ja, ass keng Diktatur, mee si, wat Zensur ugeet, sinn se halt e bëssen mi. E Ballon, e Ballon, e Ballon, ech wëll dee Ballon hunn. Oh, grénge Ballon. Ech wollt grad geduecht, ech géif mat der Aangel drop piekse goen. Ah, wat kriss de? Da kucken ech lo, wann ech meng Täsch net ze voll hätt. Ach, ech muss dee T-Shirt do lass ginn. Ech muss deen onbedéngt verkafen, man. Ech dinn zwar souwisou net un. Ech, ech weess, wat ech domat man. Ech schécken e Bréif a verschenken en. Oh, ech krut e Rack. Oh nee. Oh nee. Kawaii. Ja, mega. It's a trap. It's a trap! Boah, ech gi mer mol Bréifpabeier kafen. Waart mol, wa meng Täsch eidel wier. Mike, wéi vill Orangen hues du? Zwou. Ok, dann iessen ech déi net. Ah, da schmäiss Leem fort. Verkaf Muschele mol. Ja, am Fong misst ech dat man. Sundkraut hunn ech och verkaf. Du hues jo nach genuch do. Oh, e Ballon! Schnell, schnell! Boah, Gléck. Boah, ech hunn e Ballon geschoss an ech krut, ech krut Meilen. Gartenlaterne krut ech. Oh, ech will Dinger schon hunn. Boah. So. Ballonschütze. 5 Ballon hunn ech schon ofgeschoss. Alles klar. Dann reden ich auch mit Don. Haut gëtt dréck gäile Bréifpabeier, déi sinn alleguer nei. An der Flaschenpost war deen deen dee riets do, äh, dee mat Graffiti. Bei mir an der Flaschepost war dat dran. Ah nee, ech hunn den T-Shirt vergiss. Schéck mir awer kee Rack. Okay, nee. Looss sinn. Äh. Oh, du blöde Fësch. Komm schon. Ah, dann, äh. Ja, dann ass halt elo Pech. Da kritt se halt elo e Rack geschéckt. Kann och net méi änneren, sou. Mol op den Numm deet. Ja. Ach, ze wäit. Hunn ech dann de Plover erëm leie gelooss? Oh, Och nö. Dat ass net gutt. Muss Rammestiwwel. Och Mann. Hi. Chris. Boah. Oh, die Dinger, Dinger sind noch limitiert dabei. Ja, déi verschwannen saisonal. Das fand ich cool. Äh, ach, die ist nicht do. Deutsch? Ach so, mit Deutsch. Hallo. Meine Handel und ich, wir alle werden hier nur viel Spaß dabei haben. Alles klar. Ja, den Handel, ne. Stëmmt, ech wollt nach Muschele verkafen. Wir müssen die ganze Zeit am Gang zu angelen. Hm. Was sonst nichts zu machen. Ech och net, mee ech farmen einfach bësse Suen. Mhm. Ups, ech si bei de falsche gaang. Ah, Umzugsgebühren, dat ass iergendwéi eppes mat Meilen, ne? Wieso regel ich mich mit dem Schritt? Wat ass dat mat deenen Umzugsgebühren? Well ech geplënnert sinn, oder? Ja, wat se do mam Fliger an alles. Dat Ah, okay. Well ech hu geduecht, dat wär iergendwéi, dass ech mäin Haus verännere kann. Mhm. Okay, da bezuele mer déi mol. Mir hu jo genuch Meile elo gesammelt. Dann bezahle ich mit Meile. Und damit ist deine Umzugsgebühr vollständig beglichen. Welch glücklicher Tag für uns beide. Ja, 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 du lebst schuldenfrei auf... Einer wunderschönen Insel. Was könnte besser sein? Ma Internetzugang. Das war keine rhetorische Frage. Lass sie mich umformulieren. Wie gefällt es dir in deinem Zelt? Oh nee, lo wëll e mer en Haus verkafen. Spitzemäßig! Wirklich? Das freut mich zu hören. Hauptziel war es, ein wahrhaftiges Utopia zu schaffen. Da, ech muss d'Spill nei spillen, ech muss meng Insel Utopia nennen. Service zum Einlösen gesammelter Nook-Meilen. Ah, im Nook-Portal kannst du für deine Meilen viele interessante Dinge. Ey, déck gutt. Du kriss der wahrscheinlich nach am Dinges nach. Oh, stehen, wow. Das ist nicht, ja. Och man, tschüss Angel. Wat? Déi Muschele si jo déck deier, Mann. Bal 3000 Stär nees dofir krut. Déck gutt. Ah. Wat gutt ass, si mëttlerweil stackbar. Oh, warte mal. Du wolltest doch das Holz denken. Doch, das geht. Ach man, wéi, die kann ich drüber lassen. Für fleißiges Kartenschreiben bekommst du Meilen. Déck gutt. Du kriss also demnächst vill Post, Mike. Oh oh. Oh dach. Nein, ach Mann. Äh, Meilenticket, wat ass dat dann? Details? Keine Ahnung. Ein Ticket für eine besondere Reise. Weitere Infos erhalten Sie am Flughafen. Sofort verfügbar. Lol, okay. Ah, du musst, brauchst dann äh, nur Meilen plus den haben wir steht. Wat ass nur Meilen plus? Der Gerät. Wee Gerät? Den du kriegst? Profi-Edition. Die App Designs erhält professionelles. Oh. Ah, Meilen Plus, wéi, wat ass dat dann? Mhm. Nur Mitglieder bei Nook Meilen Plus können dieses Item Ach. bestellen. Ah. Ah, ech brauch en Hausvertrag. Okay, okay. Ähm, Oh, dem Tom Nook säi Shirt, Mann. Déck gutt. Du hues de Taschen richtig nutzen, déi Kaart. Déi war duebel am bloen. Ah, do ass de Rucksak, okay. Oh, déi, Taschen nutzen, also den Rucksack ënnen, dee brauchst du näischt, de Beutel. déi Nook-Dinger sinn déck gäil. Mhm. Ass gutt Deko. Hätt ech eppes wat ech net hunn, bëssen Teppech, de leschten Teppech hunn ech nach vum zweete Rechnung. Ech weess net méi wéi ech dat gemaach hu fir dat ze kréien, mee géi mat jiddwerengem schwätzen eng Kéier, wat kriss de. Ey, den Nook huet jo déck vill Gadgeten hei, Mann. Déck, an déck luxuriös an high class, Mann. Déck gutt. Ech hu gar net gesinn, wéi si sinn. Okay, ech muss mol kucke goen, wat Meilen Plus solle sinn. Ech mengen, ech mengen, ech krut, ech si mer net sécher, ob ech déi vum Tom krut hunn. Hei knuppen ech nach enker 2000 drop. Do hunn ech och scho vill dran. 2, 3. Ma jo, well et gi jo Zinsen nach ëmmer, ne? Ech weess net, ech hunn 30.000 mol dran. Nice. Ëmmer spueren, Mann. Kanner, déi nokucken, ëmmer spueren. Ja. Oh jo. Eigenheimberatung. Awer kréien ech Boah, 4900 Sterne. Wie Fësch a Muschelen. Von 6400, dat kommt. Ah, ach, wieder. Bankautomat. Einzahlen. Ah, Mann. 34.000. Juhu. Gutt. Ach nö. Ah, lo kréien ech déi Meilen plus anscheinend. Ah, Nuck meinem Plus mit einem Plus. Mit Nuck meinem Plus kannst du nun noch leichter Meilen verdienen. Außerdem bietet Meilen Plus exklusive Vorteile. Oh wat? Wat ass dann do? Oh Gott. Wéi? Zweemol Ah, ja. Blumme planzen. Okay. Dat sinn awer just déi 5 Doer wou s de Bonus kriss, ha? Bastele Sachen mol 2. Verdiene Sternis durch Verkäufe. Auf Muscheln. Okay. Dat ass easy alles. Ja. Hast du Sachen, die zu Beem fallen muss, ah, scheiße. Da bauen ich weiter Strohbette. Oh lol, hei sinn och déck vill nei Saachen. Déck gutt. Hallo, kannst du da geschafft dein, dein Anfang auf den Automat goen? Ja, okay. Rucksack koscht 5000 Erweiterung. Nice. Da weess du Bescheed, kannst spueren. Muss een déi dann ëmmer droen? Ey, ech kann eng Pan bauen. Fir Nee, du kriss einfach erweitert. Meng Rei. Ja. Ah sou. Ah, okay. Oh, schon Post gut. Du hast eine Karte von einem Freund erhalten. Am Flughafen kannst du die Karte Oh. Können 300 Karte gespeichert gehen. Mhm. Lass du eben. Wow. Alter, dat Spill ass sou gutt, Mann. Oh, wéi ass dat sou gäil. Ja, Preply wéilt ech mer am léifsten net bauen, mee et muss ee jo alles enker gebaut hunn, also jo. Kannst die Bauern verkaufen, das bringt Geld. Oh, jo, verdient schon selber drauf kommen. Ah jo, stëmmt am Fong. Ah cool, lo kann ech déi siche goen, okay. Ech hab schon genug Sterne dabei. Okay, oh. Ah, dat kënnt lo ëmmer sou bäi, oder wéi? Okay. Mhm. Okay. Gott, et gëtt sou vill ze maachen, dat ass déck gutt. Ass jo dauernd beschäftegt. Gëtt eng Shortcut fir méi grouss ze schreiwen? Äh, jo, du drécks einfach de rietse Stick an. Oh, wéi blöd. Wat ass e Meilenticket, Mann? Ein Ticket für besondere Reise. Weitere Infos erhalten Sie am Flughafen. Dat ginn ech awer kucken. Och Mann. Ach Mann. Mann, was ist das denn? Wat? Lo kann ech wahrscheinlech och. Wo ist diese Sternfront? Moment, hunn ech lo... Ah, lo kann ech endlech déi... Okay, lo kann ech dat änneren. Et kann jo déck den Naruto-Design man. Kanns jo da sou Stiebännche wéi bei Naruto man. An do ass och eppes Neies. Awer mir luet se déi ganzen Zäit. Dofir gesinn ech näischt. Aua, ech hu mer wéi gedo. Farbe Bei mir wechseln. ass de Stream grad hänke bliwwen. Ah, dann. Ah, du hues Profi-Design lo gemaach. Jo, ech, ah, lo kann een all méiglech Faarwe man. Ah, déck gutt. Ah, den hunn ech net geholl, well ech net, jo. Wou hues de denn de Stär fonnt? Dat ass jo mol iwwerdriwwe gutt. Erik, wou hues de Stär fonnt? Ech fanne kee Stär. Wéi Stär? Deen s de an dengem Numm hues. Ah, deen ass bei Symbole. Wann s de d'Sprooch, du muss op de klengen Äerdball goen. An dann ganz ënnen si Symbole an ënnert deenen ass dat. Ah lol, an hei sinn déi T-Shirten. Hä? Ach cool. Hei kann ech Kleeder designen oder wéi? Profimuster, Design ändern. Oh, déck geil, dat kann een alles lo gratis man. Wow, dat kann ee jo déck vill man. What the fuck? Dat ass jo komplett iwwerdriwwen, Mann. Ech schécken der eppes, gell, an net ewechgoen, dat kanns de gebrauchen fir. Super. Muss net en zweeten dovunner hunn. Lo mécht se sech Saachen. Ma ja. Dat huelen ech mer och elo dann. Vielen Dank, huet erëm verschéckt. Okay. A Meilen. Ech dat nach nie gemaach, du könnt bestimmt en Dengel ginn oder ganz nach kann. Ech man mir direkt mol e Shinigami Mantel man. Kuck der dat un, dat ass jo machbar. Keng Shinigami. Gutt. Einfach dem Ichigo seng Zeen man, Mann. A mir kréien de Stéck Sinn a Scharen de Gang gammelen. Mann. Mann. Hä? Was war los, aber? Ah. Lol, ich hab schon 100 Holz gesammelt. Dat Ding ass jo ze geil, Mann. Wie kann. Ich hab schon 100 Holz gesammelt. Alles klar. Sammeln wir weiter. Nö. Ach man. Kein Gewinn so. Geht alles gut bei mir. Hä? Wie geil. Herstellen. Weitermachen. Was kann ich noch bauen? Will ich nicht. Ich weiß nicht. Die halbe ist mir an. Weitermachen. Okay, du brauchst fest. Hier schon gebaut. Hier schon gebaut. Hier schon gebaut. Kann ich noch. Hier schon gebaut. Ja, bereit haben wir schon. Geht das? Alles klar. Schon so gut wie alles gebaut hat schon bis so Vielen Dank. Ah, ja. Profi Design. Ich muss gucken, grad wie viel Mengen Fernbedienung noch fort. Ah, ich hab den Meilen-Ticket, weißt du das? Mhm, ich ginn dat elo nach erforschen. Flieger. Ech fannen den Luxa Buedem cool, den huelen ech mer. Obwohl, nee. Nach keen Haus. Ech kucken, dass ech genuch zesumme kréie fir de Meilenticket ze kafen. Muss mal kucken. Alle mal. Was trennen nach ëmmer d'Gras futti, weess du dat? Äh, kann ech der net soen. Ech denken awer schonn. Blumme wahrscheinlech schonn. Sehr gut, Mann. Ech brauch nëmme bei dem Nook ze goen fir ze craften, gell? Ey. Yeah, but. Ja, ja, du hues eng Crafting Table, ja, ja. Hues der Kimono gemaach? Ma ja, dem Ichigo säin aus Bleach. Ech wëll och e fucking Kimono. Oh, ech maache mer Kimono fir Fässer ze maachen. Nach fir Fässer treffe mer eis. Dat wierklech sou einfach wär fir e Bam ze rüttele gell. Da wieder wëll ech gär hunn. Ach man, dréi dech mol ëm. Ach man, dee Fësch verarscht mech. Du hues se gesinn, du blöde Fësch. Mann. Ech ginn getrollt. Krut ech en Bréif vum Mike? Ok, maan ech, Black. Ok. Ah nee, meng Täsche si voll. Ah nee. Mäi Konnichiwa Shirt, dann stelle mer dat hei baussen hin. Hoffentlech reent et net, da gëtt en och net naass. Den Roller kanns eppes craften wat ech der geschéckt hun. Muss du den zweeten dovun nach fësche kënnen. E Stiwwel, oh Gott. Kanns mer craften. Stellen en emol heihinner. Misst der et soen mengen ech. Ah nee seet et net, wat den Evan Craft Muschel. Ech iwwerleeën awer och streamen, mee dann hunn ech keen Toun. Wéi, du hues keen Toun? Keng Ahnung, ech héieren den Toun um Computer net wann ech mat der Elgato streamen. Ah, stream mat OBS? Maja. Maja. Maja, op OBS héieren se streamen. Äh, den, Dach. den Toun héieren si, si héieren den Toun, mee ech héieren en selwer Dann net. hues de et falsch agestellt, well ech spille grad mam Computer. Oh nee, lo hunn ech Meilen ze vill ausginn. Oh nee, lo kann ech de Meilenticket net kafen, lo muss ech Saache man. Yay, lo kann ech mer en nach huelen, bevir s du et kriss an ech melle muss ginn. Ech soen näischt, ech huele mer et selwer. Ah, net gutt. Äh, äh, Muschel, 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 Muschel. Muschelmann. Da sterbt, da sterbt. Mhm. Lëtzebuerger. Was verkaufen. Müssen wir weitermachen. Nicht gleich gleich in mein Haus, dann kommt das gleich zu kaufen. Feuerstelle will ich nicht. Komm, kauf mal. Boah, 2300, alles genommen. Merci. Ach, du Muschel noch. Dann hun ich genug. Ein Ticket. Hey, en huet e Kuerf am Grapp. De cool. Hast och gemierkt, dass es den, den, de Slap, oder wéi en heescht, e Fändel am Grapp huet? Ja, ja. Hat och Fändel ronderëm. Ah nee, ech hu keng Reflexer méi fir ze aangelen. Geet mer gläich. Klischee, ech huet nach Klischee hat Dat erënnert mech, déi Dénger do, déi setzen se do beim Fëschen, well dat erënnert mech u Fallout. Boah. Rauschen. Boah, ey. Okay. Ich will 100 Tank, oder? Oh nee, meng Angel ass futti gaang. Ah, ihr müsst eng nei bauen. Ja. Ass dat och en Achievement? Angelmeister. Ah nee. Hey, lo kanns du en Ticket kafen. Lel. Maa mer dat einfach. Nee. Dach, oh, was Mann. Et fänkt einfach un donkel ze gi man, déck gutt. Dat ass sou schéin dat Spill. mengen, dat sinn dat net déi Inselen, déi s de besiche kanns goen mat deem Ticket? Dat ass mol meng. Ech mengen, dat ass sou eng Minispillinsel, wou s de sou mat Kollege Minispiller spille kanns. Ech hat elo gemengt, dat wär sou eng Insel, déi s de bereese kanns, weess de, wéi deemools. Wéi, du schreifs am Chat, ech gesinn dech net. Wéi schreift? Huch! Moment. Da schreif lo mol, well iergendwéi hunn ech dech lo net am Bléck gehat. Ech hunn den Chat mol net op. An ass ënnen. Wat ass den Chat ënnen? Ryan, can you show me this? Also ech gesinn am Chat näischt. Moien, lo jo. Ryan, Pego, moien schreift en. Hm, komesch, bei mir geet den Chat net. Ech maachen en enker nei op. Hä? Wou steet dann elo? Ah jo. Ah, mein Chat ass de ganz Zäit net gaang. Lol. GG. Also sorry fir déi Leit falls der nach do sidd. Een, zwee, dräi. Also mega sorry man fir all déi Leit déi ech net direkt gesinn hunn. Mein Chat war hänke bliwwen. Salut Tommy an Dark. Ähm, jo Ryan, wanns de do bass, ech weisen der lo, ech weisen der lo heavy. Du kanns einfach lo, wann dein, wenn dein iPhone geupdate ass, kanns de dat do man. Kanns einfach hei. Oh, meng Aangel ass rem futti. Einfach sou een Tokarak man. Wanns de gutt mole kanns, da kanns de der hei een kreéieren. Kuck der dat un. Kanns de moof man. Zack, a giel. Zack, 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 zack. Na, dat ass jo nëmme e Beispill. An wäiss. Zack, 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 zack. Ups, dat ass brong. Ja. Déck nice, gell? An du kanns och all Aarm customizen, wéi s de wëlls. Muss mol net symmetresch sinn. An du drécks einfach fertig an da kanns de Toka man. Déck gutt, gell? Ja, ass jo nëmmen e Beispill. Gesäit awer gäil aus. Kuck man, an da kanns du einfach als Toka ronderëm lafen. Déck gutt, gell? Jo, ech soen der zu, wann s de et keefs, ech sëtze mech dohinner, ech huele mer déi gréissten Zäit, déi et gëtt, a man der den Tokarak perfekt. Shotgun. Shotgun. Oh, eng Muschel nach. Sou, mir lafen awer als Ichigo weiderhin ronderëm. Mäin Inventar ass erëm voll. Mäin Inventar ass ëmmer voll. Hunn ech lo den Tiki am Inventar oder wat ass mat dem Tiki lo? Jo. Also kann een dee puer mol kafen? Jo, anscheinend. Ech hunn eng Idee, ech waarde bis du d'Ka fäerdeg gemaach hues, kucken ech wat wat doraus kënnt a wann An dat da cool keefs ass, de et net. kafen ech mer. Jo, wann net, da kafen ech et net. Ech bastele mer erëm eng Aangel, meng ass am Buttek voll. Och Ich egal. möchte fliegen. Sag Bescheid, wenn du es einlösen willst. Äh, Okay, nee, ech drécken awer enker op benotzen. Oh, ech krut ni méi aus dem Bam. Okay, dofir gëtt och en Déngen. Saachen, déi aus dem Beem falen. Abgeblättert. Details bitte. Oh, du willst wissen, was ein Meilenticket ist? Da bist du bei mir genau richtig. Mit dem Nook-Portal exklusiven Meilenticket kannst du. auf eine Überraschungstour gehen und bis an die Grenzen deiner Vorstellungskraft reisen. Du könntest überall landen, auf kleinen Inseln oder winzigen Atollen. Ja, okay. Dieser Service ist etwas für alle wahren Fans der Erkundung. Völlig unerforschte. Du kannst behalten, was du findest, also nimm dein Werkzeug mit. Und vielleicht triffst du ja auch einen neuen Nachbarn. Wat? Alles klar. Den hei reest. Tickets sind nur über das Nook-Portal erhältlich. Angebot gültig je nach Region. Dodo Airline übernimmt keine Haftung. Niemals. Wow, ech hab's fonnt fir op d'Mauer ze maachen, mee ech kann et net op d'Mauer man. Ok, dat ass da fir en aneren Dag an dëser Woch, nächst Woch. Dat man mer en aneren Dag. Ech gi lo. Hie geet lo. Nee, ja, ech hale mer dat fir en aneren Dag. Mir si jo am Gaang Meilen ze sammelen, fir eis eppes Schéines ze gënnen an jo. Ja, wann ech du wär, géing ech der de Rucksak huelen. Jo, man ech mengen ech och. Mee lo brauche mer Meilen, Mann. Lo musse mer Meile sammelen. 5000 Stéck, jo. Ech lee mol den Ticket an d'Këscht dran. An d'Këscht? Ja, keng Ahnung. A mäin Zelt. Emil spillt Animal Crossing. Sou. Oh, wunderbar, mir hält op mat Reenen. Okay, ech man Ticket nicht und tschüss. Ich muss eng Angel nach machen. Nee, eng Angel. Wie viel, wat brauch ech eigentlech fir dee Rucksack? Wéi vill kascht deen? 5000. Uff, 5000 Meilen? Ja. Oh Gott. A wat ech nach géing, Werkzeugring géing ech nach empfehlen. Da kanns de rop maachen, dann hues de alles an all deng Werkzeug an engem Réng, kanns de direkt auswielen. Fann ech praktesch. 5000 ass dat Déngens, nice. E Werkzeugring ass wat? Erleichtert déi Auswahl vun Werkzeugen iwwer den Werkzeugring. Ah okay, ass dat sou e Schnellmenü? Ja. Okay. Fand ziemlich praktisch, brauchst nicht mal durchzuscrollen iwwer alles. Ah ja, sinn och d'Frisure fir beim Coiffer, okay. Ah mee déi hunn ech net geholl. Ja, mee ech wëll se awer. Ja, ech huelen se, mee et ass net prioritär bei mir grad. Weess de, ech huelen Saachen déi ech lo um Punkt brauch. Wéi déi Täsch an alles. Ah dat sinn, ah de Rucksack ass nëmmen e Kleidungsstéck, ok, Ja. dat ass keng Zousaztäsch, ok. Ok, de gutt, gutt ze Vläicht e wëssen. bëlleg. Ja, ja schonn, mee et wär scho cool. Sou einfach ass et net. Sou, ech hunn eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, 13, 14, 15, 11, 12, 13, 14, 16 Plazen, alles klar. Ech hu eng ganz Rei nach extra. Alles klar, ech fléie fort und verpflanzen den wieder hei. Ab in den Süden. Hey, Mr. Dodo. Ich muss gehen. Roger. Dann denken ech gi mer lo gemittlech fëschen. Ah nee, meng Aangel ass gebrach. Ech muss mer eng Aangel craften. Da fänke mer keefen. Okay, knall. Wat? Kippen? Gëss de dech drun? Jo! Salut Toshiko, mega Mann! Ech hu sou vill schon haut gemaach, entdeckt an sou, oh mäi Gott d'Spill ass esou gutt ginn, also good job Nintendo, holy shit. Ech war schon bei engem aneren an der Stad, ech een anere koum scho bei mech an d'Stad. An wanns de Loscht hues ze quatschen, komm einfach an den Chat ne. Looss och eis géigesäiteg besichen, da kréie mer éischtens Smilen an de Friend Code gëtt ausgetosch. Ech sinn do ukomm, Eric. Wou bass de ukomm? Ma op der Insel. Ah. Ech sinn am Pilot ugaang schwätzen. Ma da vill Spaass. Hola. Kaf der Animal Crossing, Mann. Salut. Moin. Moin, Alter, was lass? Was mit euch? Sora an alles klar. Ma ja! Du kanns einfach deng Toka hei wunne loossen, Mann. Mee lo mat deem halwe Quarantänsblödsinn denk ech mer sou, dat kann ech mer vläicht awer da kafen, sou owes, wann ech näischt ze dinn hunn oder sou. Ma ja, gënn der et! Ech hunn se online kaf. Gëllt dat och wann. Ah, ech maan op, ech maan op. Da waart. Okay. Ech kucken wat se dozou seet, ob si wëll oder net, well ech méi uwéi. Mee du hues awer gesi wat ech mengen, ne? Dat ass schon ultra krank. Kann een Gender switchen, wann ech zum Beispill elo en Meedchen als Charakter huelen? Maja du kanns och als Jong do wunnen an dann nach en zweeten Bewunner, weess de, du kanns zwee Bewunner op der gläicher Insel hunn. Besucher empfangen. Roger. Ah mäi Gott, d'Spill ass sou gutt ginn. Ja wahrscheinlech schon. Ja online muss de der jo net direkt kafen, da spills halt net mat eis. Ok, et ass op. Ok. Wat hues du da fir en Uebst? Äh, Pfirsich. An du? Äppel. Boah, ech kommen Äppel bei dech sichen herno, ok? Ok, kee Problem. Déck gutt. Mee hues du awer Pfirsich, gell? Ja, ech si lo bei der Stad bliwwen, 't ass mer lo egal. Ech hu Kiischte wanns du wëlls, ne? Wéi, du hues net méi resettet? Nee, nee. Wéi, dat heescht deng Stad heescht no? Nee, nee, Starlane. Ech hat gëschter nach enker reset. Ah, ok. Huch, hei ass e Besuch, Besuch. Hallo. Ok, ënnerwee. Tiptop. Also wanns de Beem mat Pfirsich fënns, kanns de roueg der gënnen ne. Ok gutt, merci. Yggdrasil. Jo. Nice. Abflugsort Yggdrasil. Baum des Lebens. Déi Insel lount sech mega, Erik. Krus an neien äh, Villager. Hei ass zwar ee, mee ech wëll hatt net. Da schwätz net mat dem. Willst du gleich winken? Ey, hien huet och. LOL, du hues och vu Bleach, Mann! Wéi gäil ass dat do? Hien ass den Toshigo, ech sinn den Ichigo. Ze gutt, Mann! Déck nice. Wéi gäil ass dat dann? Waart, ech muss meng Mutz ausdoen. Ech hu keng Plaz an der Täsch. Äh, du wollts Pfirsich, ne? Jo. Komm mol mat. Wéi geil ass dat? Komm an. Ass dat net ze schwéier op der Switch den Dings sou propper ze molen? Ah, dat ass halt Pixel Art, ne? Äh, wou si Pfirsichbeem? Hunn ech schon alles wech gegrabt. War d'Hand op der anerer Säit, hues Ja, ech kommen do net geschafft? riwwer. Nee. Ah. Kënns du do riwwer oder wéi? Jo. Oh nee. Oh, Déck gutt. Hallo. Wat heescht, ech kann déi huelen, jo? Jo, gënn der se roueg. Okay. Kann dee riwwer? Deen cheat doch schon. Hast du schon Hat den Erik kann net mol kucken. Benotz däi Bankai, Mann. Soll ech dir deng Fossilie klauen? Nee! Nee, ech hu jo mol keng Rechter, einfach ze gruewen. Ech kann dat zwar gre-, ah, gruewe kann een net, wann ee keng Rechter huet. Nee, wann s de keng Rechter hues, also wann s de keen net beste Freund bass, kanns de Ja, gruewen. bah, ech maan dech zwar zu besser Freund, ne, also. Okay. Ja, ech dacht och. Maja, ech gi mol dovun aus. Ah nee, ech hu mech verdréckt. Do. Ja, du kanns hinnen halt Rechter ginn, fir mat ze hëllefen an sou. Waart mol, wéi geet dat iwwerhaapt? Ah, do. Beste Freund anfragen. Déck cool, Mann. Ech muss meng Kap ausdun. Besser. Nice. Den Heavy Bleach Hype. Ech weess mol net méi op meng Strëmp wäiss sinn. Keng Ahnung. Mm, ech gesinn. Ech hu keng Plaz. Hues de net déi drëtt Rei kaf? Nee, nee, ech Ah, okay. ech hunn dat haut eréischt fräigeschalt. Ma soll ech enker eriwwer bei dech kommen? Jo, kanns de gär maachen. Let's go. Okay. ACL-Logo. Ja. Hunn ech och scho gemoolt. Oh, ech hunn eng Vollkapp fonnt. Geil. Oh, ey. Komisch, grad wéi meng Saach nicht mathuelen. Ähm, warte, ech konnt net enker im Geschäft kucken, vläicht hues de eppes wat ech konnt kafen. Ähm, ech hunn e Mondschutz. Ah, ma, dee direkt, Mann. Ma ja. Mondschutz. Kann dat sécher Ah, net. ah, an ech hunn och nach Pabeier. Ech hunn nach äh, Nueschtnappecher. Déi Ma, kanns ah, du déi och hunn ech am beihauten. Kevin alt kaf. Déi kanns du onbedéngt beihauten. Hei, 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 hei. Ah, okay. Kriss du déi Suen dann och, wann se bei der Sache kafen oder sou? Nee, nee, dat ass den Tom Nook, deen dat kasséiert. Ist ja gegrinst, du sollst Rechnung ginn, ne? Mhm. Dierf ech net ran, wann s du dobanne bass? Dach. Äh, dach, lo däerfs du net. Ech mengen, et ass ëmmer nëmmen een eenzegen, deen däerf grad zoufälleg duerch d'Dier eragoen, oder? Ja, d'Loading Zone an sou. Wat hues de? Jo, awer kee Mondschutz méi, do ass en Aufblassofa. Ah, deen hunn ech och. Nee, de Mundschutz ass am Automat. Ah, dee kanns du Ah, net awer dee ka- dee benotzen. kann ech net Ah, huelen. okay. Déck zart. Ech hu mer awer sou e Sofa kaf. Deen hunn ech mer och direkt kaf. Kanns als Bett benotzen. Oh nee, du kréien ech Stern als als Bewohnerin, ey, wat mat him geschwat hunn. Okay, dann zréck. Das ist mega süß, wie es mat der Ocarina leeft. Déck cool. Weess du, wéi s de Leem kriss, ne? Ja, ja. Ah, okay. Mee ech hunn nëmmen een de Moment. Ech muss herno e bësse Äh, du farmen. kriss, du muss halt, du brauchs de Bengel, das ist klar, blöd. Okay. Wo ass d'Insel? Muss op d'Insel goen, ne? Dat geet och. Du kanns och joinen, Mike, ne? Wou ass d'Insel? Da kënne mer jo eropzielen, ab wéini et ufänkt mat laggen. Ech war elo bis maximum, wat war et, 4 Stéck gläichzäiteg dran. Näischt, net huet net geleckt also. Ech si bei 8 gespaant, gell? Bei 8 sinn ech wierklech gespaant. Boah, ey, komm. Guck mal do. Ein Silber. Boah, hab ich schon. Boah, Sees de Bescheed wann d'Dier op ass? Ja, soen der Bescheed. Yes. Sinn lo mol gelant. Ja, aber wéi muss da beim Shop d'Äppel kafen? Ech ginn der se sichen, wann s du wëlls. Well dann Wann der nach e bëssen méi laang do sidd, kommen ech riwwer. Ech kréie se erëm zréck. Jo, d'Dier bleift jo op. Wat? Flug nach Neverland? Déi meng ass net op also äh wat ähm froen dein Leit. Mee kann ech en joinen? Ech hunn e hunn dech mengen ech op der Frëndschaftsgrupp. Ech weess net, ech mengen net, mee et geet jo séier. Ech ginn enker Okay, du kucken. ka du kanns. Ech sinn einfach ah déi falsch, ech fléie lo op Neverland. Okay. Ah nee. Mal kucken, vielleicht Also bei mir ass déi rop. Okay, ech kommen dann. Schéck mer mol däi Freundescode, dann adden ech dech mol, da kann ech joinen. Ma en ass hei, wann s de am Discord kucks, do ass eng ganz Lëscht, do sinn se alleguer. Alles klar. Oh nee, bei wee fléien ech da lo? Oh Jo nee. genau. Äh, Äh, bei. kuck bei Toshiko, et misst méi wäit ënne sinn, mat zwee Wëllefkäpp. Ja. Nee, ech siche grad wou dat Paket ass. Animal Crossing do. Äh, loading, loading. Ech brauch Dinger, ech brauch. Ma dat ass bei Switch en, äh, wat ass et scho méi, Switch Code oder wat ass et? Du hues jo gespäichert um Discord, ne? Erik. Äh, op Discord, jo, bei Regeln a Switch Codes. Boah, deen huet Bambus, Mann. Bambus? Ja. Ey, bréng mir déi erstmol mat, wann s du wëlls. Ech kann him dat net ofhake goen. Ah nee, Spoiler. Nee, deen huet d'Spill och scho säit 3 Wochen, oder wéi? Also ech hunn säit an der Nuecht. Okay. Mal gucken. Ich spiele bei den Brasilien nach. Ich kann die nicht. Kann die Cola sind sie bitte. Ween zum Däiwel ass dat? Wou sinn ech hei gelant, Mann? Ey. Ween ass dat? De Red... No! Spillt se... What the fuck, man? Ween ass dat? Dat ass en ale Kolleg vu mir. Ah, okay. Ah, do! Äh, Toshiko, do. Do ass en, ja. Wéi kann ech scho méi chatten, Mann? Ech muss him eng Noricht schécken. Kanns och mat der Handys-App maachen. Du hues och Toshiko am Spill, ne? Äh, op der Konsol. Jo. Okay, ech hunn schon. Ich komme schon ran, wieder den scheiß Futti sind. Kabel. Nicht gut. Und das wird Tumor. Sag mal, oh Gott, ey. Omega lal. Der hat auch schon dick gesucht, Mann. Putain, Mann. Anfrage ist raus. Okay, ich komme bei dich, Toshiko, da. Okay. War schon den Konto dünn. Äh... Okay, ach so geholt. Nee, net, net, oh. Nie, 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 nie. Ech, ech, ech fléien, net Besuch empfangen. Wat ech mech froen, ob mir eis och herno einfach do kënnen op de Buedem sëtzen, well hei kënnen jo e puer Déieren, also d'Déiere kënnen sech jo einfach esou dohinner sëtzen. Vläicht kënne mir dat jo och herno. Ah sou, ok, dat wosst ech net. Da kann dann nach. Roger. Ginn ech bei den Taicho. Ech gi bei den Toshiko. Ah, du gees lo bei en? Yes. Ah, cool, da kann man gleich Ech war lo beim Bob. Was schon do? Ah, du fliegst grad heem. Ja, aber lo kënnt een. Dat sinn ech. Okay. Ech gi wat ze drénken huelen. Ma hien huet se fonnt. Also. Äh, ich möchte fliegen. Captain Yggdrasil. Hunn ech schon ugespoilert? Wosst ech jo schon. Ah, fuck. Voilà, déi ass do. Juhu, moien. Oh, hues du da schon? Jo. Baumstammpfahl-Set, hues du dee schon? Wat? Baumstammpfahl-Set. Äh, jo, hunn ech. Da ginn ech dem Eric deen herno. Ah, lo kann ech wielen, well zwou Inseln op sinn. Ok, déck gutt. Ah, ech ginn herno craften, ech hunn keng Plaz. Du hues wat fir Beem? Äh, Äppel. Ah, nix. Ech hunn der Kiischten hannendrunner geluecht. Ok, merci. An d'Déngens kann ech och gläich bauen, ech war grad op d'Insel. Hier, Black Aflug, da lein. Weess du wéi grouss d'Spill ass an Gigabyte? 6 oder? Jo ech mengt war se eppes ëm déi 6, 6, 7 mengt ech souguer. Jo. Ech man näischt méi. Ech packen dat Déng méi net méi un. Da hunn ech neien Déngen, neien AU-Kabel kaf fir d'Lautsprecher nach ze verlängeren. Kann man zesumme visitéieren. Mhm. Du hues och dee Pneu, de Bob huet den och. Jo. An en Tanuki. Ech hu Fësche krut. Wéi gäil. Hues du och, hues du och schon Schong krut? Nee, déi krut ech nach net. Ech hun se un. Ach guck, mir waren umgaang ze wenken. Oh cool. Däerf ech mer Äppel vun de Beem huelen? Huel alles wat du kanns kréien, wann der nach iergendwou hänken. Okay. Wann net, wann net kritt ech der da Ech hat sichen. och alles gepléckt, man. Deet mer déck leed. A wéi gesot, wann net ginn ech der da sichen, also dat ass kee Kiwi Problem. Cora, spill Animal Crossing do. Kënnt wahrscheinlech och gesch. Wait, du hues ni ganz Insel Boah, deng Insel ass mega gäil. Holy shit. Merci. Ech hunn keng sou riese Klippen. Kann een déi all terraformen oder? Keng Ahnung, dat weess ech net. Ah okay. Ah nee, dat ass net déi nämmlecht Ah Wier. kuck, ech hunn mäin Haus emol op de Strand gebaut, mee Ah, hei ass mäin Aquarium, well ech keng Plaz hunn. Ech si kuerz muted. Ok, villmools Merci fir déi Bier, Mann, déck gutt. Ass näischt. Du brauchs jo Kiischten, ech hunn der eng Kiischt ginn. Nee, ech meng meng Fro net Kiischten. Ah ok. Brauchs de nach Bieren? Äh nee, eng geet mir bis elo duer, ech ka mol näischt planzen, dir gitt mir halt Saachen déi ech net benotze kann. Fir dat. Ja gitt mer net Saachen, ech ech hu keng Plaz Mann. Ja nee, mee ech muss awer austauschen. Ah hei meng Bratpfanne, déi leeën ech dann heihinner. Sou. Kla nee, du hues mer se geklaut, Mann. Ah. Äh, ech hunn déi Kaart schonn, Mike. Ach sou, okay. Wat maachen ech domadder? Jo, keng Ahnung, verkafen. Bass du och schonn déck wäit? Also du hues wahrscheinlech d'Spill och schonn déck laang, oder? Ech? Nee, dat ass Civil War. Ah, okay. Den Déngens ass, ech hunn schonn vill gespillt gehat. Wéi kriss de däin Bengel eriwwer? Ma anscheinend kriss de deen muer. Ech krut dat grad vum Bob gesot. Ech kréie mäin en Owend vum Bob. Eng Fro, hues du Schëppe fir ze kafen? Keng Ahnung, dat muss du kucken. Mee bei mir ass eppes aneres dra wéi bei där. Ah ok, da wat heescht dat Chris? Kuck, da ginn ech der d'Sternis zeréck. Wat leeft? Wat heescht dat da Chris? Ma muer kriss de déi, also am Spill kriss de se halt muer. Dat heescht du kriss all Dag iergendwéi Saachen? All Dag kriss, jo, an ech meng den drëtten Dag kriss de eng Leeder fir op déi Klippe rop. Jo. Ech gi mir dat alles en Owend bei e Kolleg sichen. Dann hunn ech dat schonn. Oh nee, dat man ech net. Ja, mee ech wëll dohanne kucken, wat do ass, Mann. Ja, ech och. Spill éischter kafen ass net keng Kunst. Ma ja, si spillen d'Spill scho säit en Dënschden, huet de mer elo grad gesot. An de Mëttwoch huet Oscher scho verkaf. Ma ja, en Dënschden och schonn. Ass egal wat, dass si schonn éischter verkaf, oder? Dat ass ëmmer esou beim Auchan. Ma mee Auchan, dat si Fransouse, wat wëlls de man? Sinn Trëllerten. Ah, Erik, du hues keng Plaz, gell, ne? Wat? Ech hu keng Plaz, nee. Ah, ech hu Kokosnoss. Du hues e Kartrong an en Eemer, okay. Okay. Hues du scho Kokosnossen? Ech si mol ewech komplett hannendran. Jo, Nee, bis nach ze net. spéit. Ech hunn och keng Kokosnoss. Okay, merci. Ech wëll och. Äh, etwas. So, ech kuck mol ob ech Schëppen hunn. Nee, Schëpp hunn ech och nach keng. Warte. Ich bin eng. Leet dat Werkzeug ewech. Ech kann der hëllefe Saachen ze droen direkt. Ah nee, ech meng ech hunn en Disconnect. Ah nee, et ass gaang. Ah okay, do. Merci. Dat geet net méi, Eric. Wéi dat geet net méi? Betrug. Dat geet net méi. Dir bleift Mann, der Straßen droht. Ah dann dat do hunn ech zweemol an der Täsch. Dat dat kann dann een mar fort. Kann se matbréngen, gell, wat wëlls. Aua! Ech man mäi Bankai, Mann. Kuck, Tensa Sengetsu. Ass awer laang Loft. Déi do hues de bestëmmt och nach net, ha? Do hues de bestëmmt och nach net. Eng kann ech nach ginn. Orange? Dach, du hues mer elo grad eng Orange ginn. Nee, nee, ginn, ginn. Ah, okay, okay. Ah dach, Orange hunn ech schonn an ech gouf vergruewen. Merci. Info ass deng. Äh, Äerch hunn ech och allen zwee geadd, ne, als best friend. Wéi, wéi ass dat mat Dénger? Hallo, mit Nein raus. Ja, gell. Dat ass wéi, wéi um Bus, Mann. Ja, Wierklechkeet. Er geet net no beste Freunde, er geet net nach no Freunde. Hä? Ech krut iech eppes geschriwwen, oder wéi? Déck lol. Aua! Aua! Alter, deng Axt déi pusht mech déck wech, Mann. Ah, das ist eng Pferdesaxt, okay. Ich geh die Beem freck machen. Nee, Mann. Nee, Mann. Soss gëss de geschloen, Mann. Nee, nee, okay. Ech si bei Nirik och scho mol higaang fir Beem wech ze Ja, ech hätt missen ee raumen, dee war vir menger Dier. Ja, mee ech kann just de Stamm net ewech huelen. Do misst hie komme fir dass ewech ze huelen. Parallel. Ech sinn nah am Kescher vun him. High five, Mann. Där will sech keng Hand méi ginn. Du hues sou déck grouss Klippe, Mann. Do ware sou komesch Käferen drop. Ech ginn enker kucken, ob déi do sinn. Ma hien huet dat hei sou ganze Steen, wou een driwwer lafe kann. Ah jo, jo. Mee et ass näischt méi do. Enke, enke mam rietsen Joystick no hannen gesäis de méi. Hei sinn hei op der anerer Säit sinn och, ech meng do kënns de net hin, well s de den Stab net hues. Bengelkin, ja. Ja. Ah, ech den Stab och gär hunn. Ech meng kriss de mat Museum vläicht, oder? Ech war elo grad bei engem Kolleg, ne, deen huet och d'Schneiderin hei sëtzen. Schonn? Jo. Freck. Ech weess och net. Net sécher, dass deen net e bëssen Zäit no vir gedréint huet. Hie sot zwar, hie spillt net mat Zäit no vir spillen. Okay. An seng Frëndin mécht souguer eng nei Stad an si hunn déck vill Geld anscheinend schonn. Oh wat? Jo, keng Ahnung. An dat ouni, jo klar. Da ass och scho vill Besucher. Nice. Jo. Ech hätt eis de Bauplang fir d'Déngens net kréien hei. Hast du nach keng Flaschenpost oder sou? Dach, awer et war näischt dra wat ech gebraucht hunn. Ähm, wanns du gär grousse Steendësch wëlls, da gëmm mer 8 Steng, da kann ech e grousse Steendësch man. Fir? Ma da kann, ma wann ech 8 Steng hu kann ech e groussen Dësch maachen, e Steendësch. Kanns kanns mathuelen. Ech hunn déi an enger Flaschendénge fonnt gehat. Hues du däin Design aus dem Internet oder? Jo. Well deng Schläif ass déck gutt ginn. Mhm. Ech hunn einfach sou driwwer gemoolt. Ja, wat ech den heiten, wat kann ech hei wiesselen während dem Spillen? Wat Ech denke schon, oder? Okay, da waart, da hunn ech nach, äh, hunn ech nach. Ah, déck cool. Mee du muss dat alles selwer man, ne? Du kanns jo net méi sou iergendwéi kopéieren mat QR-Code oder sou. Dach kanns de, du muss mam Handys, du muss mat Handys-App maachen. Ah. Wéi gutt, dass ech déi net hunn. Da kanns de och esou Nazi. Hei sinn 8 Steng. Woah, déck cool. Woah, weis mer zu enker. Maa enker de Kescher fort. Okay, äh. Waart, ech maan d'Kamera un. Äh. Das. Ah, ich hunn nach déi eng Hoerfaarf, da kinnt ech nach rosa maachen, dann häss de se nach. Weis enker d'Logo, Mann. Ah. Also. Do, jo. Déck cool, Mann. Holy shit. Woah. Mega geil. Wat hunn ech nach gem-, äh, ech hunn nach eng Ohrring vu Splatoon geholl, gell, sou en T-Shirt. Mee dat heescht du muss deng Handy-App mam Spill verbannen oder wéi? Jo du mëss deng Handy-App an da mëss du einfach nëmmen dass de erlaabs, du gees muss dann hei an den Titelmenü goen op den op der App hei beim Spill drécks de Minus eigentlech ass et an da kanns du einfach mam Handy direkt verbannen. Akatsuki, oh dee wëll ech hunn. Also lo sinn ech verwirrt. Ech, du mengs op der Animal Crossing App, ne? Um Handy, ne? Nee och op, du muss och op den, du muss op den Handy goen an erkläert se der souwisou wéi et geet. Da muss du awer am Spill selwer muss du op den Titelbild goen, dat heescht eng Späichere beenden. Ja. An dann muss du am Titelbild awer selwer, ah, okay. ech mengen dat ass d'Minus drécken fir ze aktivéieren. Hei hues du d'Steng fir de groussen Dësch ze man, ne? Okay, na wat, ech ginn dat dir man. Thank you. An Designs kann een net sou tauschen, oder? Nee, ech meng dat geet net. Okay. An da kanns du einfach den QR-Code am Internet sichen an da kanns du einfach d'Foto man dann. Ah, déck easy. Dann ass. Okay, da muss ech d'App awer downloaden. Mee ech. Du kanns och mat der Handys-App schreiwen, ne? Ech muss mat der Handys-App jo guer net spillen, ne? Ech muss jo näischt gespillt hunn an der App. Nee, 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 dat ass net déi App, dat ass jo déi, du muss déi App huele vum, vun Nintendo selwer ass et. Ah, net d'Spill, wéi heescht et, Nee, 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 Pocket Camp? nee, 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 dat, dat huet guer näischt Ah, mat ze okay, uff, ee Gléck. Ah, Dat okay. ass net, dat ass déi aner App, déi normal App vun Nintendo, mat där kanns du och schreiwen. Ah, okay. Dréit dat duerch dann, ne? Déi déi och fir Splatoon als Discord funktionéiere Genau, sollt. genau déi. Ah, déi gi mer eis déi erëm sichen. Ah, kënns de raus, da ginn, da ginn ech der en Dësch. Kuck mol wat dat Déngen do kascht, den de Bauplang do, kann ech der verkafen. Wéi heescht déi scho méi? Einfach Nintendo On, oder? Jo, einfach Nintendo, Nintendo meng, Nintendo App. Switch Online oder sou, ne? Switch Online App, jo. Ah, dat ass jo déck easy dann. Wow, déck geil. Jo, dat ass, dat ass einfach relax. An ech. Kann einfach duerno schreiwen. Okay. Bah, dann mengen ech, ech installéieren ech dat lo mol direkt. Wat mécht man um Steintisch iwwerhaapt? Dat ass en Dëschchen hinnerzestellen. Oh. Du kanns och deng Kollege kucken, also mat denge Kollege schreiwen an der App selwer. Oh nee. Ma déck easy. Dat ass bal wéi sou, bal wéi sou, ech weess net, sou en WhatsApp nëmme mat Animal Crossing Ding. Wou sinn déi Awunner? Ah sinn doheem, jo. Jo ech hunn d'Bella an ech hunn de bloe Bier. Lol däi Flughafen ass rout, mäin ass blo. Konns du dat wielen oder? Nee nee, bei mir war et vun Ufank, vun Ufank u sou. Ah, Keng Ahnung. déck lol. Wéi eng Regioun hues du gewielt? De Bernd. Nordlech, also ech hunn déi. Nordhalbkugel awer Europa oder? Jo jo, ech wollt original, also déi richteg hunn. Ok, well ech hunn Nordhalbkugel, Asien, Japan geholl. Ah ok. Ey, du ass och sou e Muskeltyp bei der. Deen huet jiddereen, huet jiddereen mengt e sportlechen an en, ech menge mol e sportlechen an en Erwuessene bei sech. Ah ok. Eng Besuch bei der Insel, alles klar. Ech gi lo och elo. Hie mécht dat elo mat App. Ja ech man elo dat mat App. Ech muss d'Spill dofir och enke ausman ne? Ja muss enke einfach späicheren, muss jo net komplett raus goen, einfach selecten an dann speicheren an da kënns de automatesch erëm. Nee ech muss mech umellen, ech muss jo elo net mäin Nintendo Account wëssen. Nee nee dat brauchs de Okay. Vläicht fir d'App, dat weess ech net ob s de dat checke muss. Ja bah en huet mol eng mäi Wii U Account fonnt. Ech huelen mol deen einfach. Willkommen. Ah jo ok, kennt meng Switch awer. Easy. Putain man, am Fong misst ech rof moies ugoen ne, well d'Leit rem heem komm sinn, mee ech wëll Animal Crossing spillen. So, du wëlls sécher Sécherheetsofstand. Ma jo, ech hu lo Sécherheetsofstand bis dass ech fäerdeg sinn mat Animal Crossing. Bleift doheem, gitt net eraus, fannen ech gutt. Gitt net aus dem Zëmmer eraus. Gitt net eraus, spillt Animal Crossing. Trefft iech do. D'Police mécht Kontrollen. Den Bella ass cool ey. Jo, dat fannen ech och cool. Äh, wéi späicheren ech dat, dat ganzt mech? Was musst Ech du würd tun? Mischka gern hunn. Also fir ze späicheren, wéi gesot, mëss de Select, also ähm, Ja, ja. Du kanns och erauskicken, wann s de net méi am Dénge wëlls. Okay. Drücke im Titelbildschirm von Animal Crossing New Horizons Minus, um die Einstellungen aufzurufen. Kann ich alles, kann ich verwechseln irgendwie? Nee, dat ech mengen kënnt alles réischt. Du kriss dann och eng Emo, sou Emojis an alles. An de Fandel kanns och nach natierlech nach. Nee. Kënnt och nach, kënnt bestimmt nach Rathaus. Da kënnt jo eent. Dat geet. Geil. Sobald du Nuclink-Einstellungen vorgenommen Boah, dat mam Sonnenënnergang gesäit sou mega cool aus. Oh, tschüss. Ist einfach rüber. Ja, ja, hätt ech nach Äppel gehat fir dech also. Äppel? Oh, Äppel. Hues de keng Äppel? Nee, nach net. Ah, da wart, ech ginn der dann der sichen. Ech bréngen der se laanscht. So. Ocarina of Time kann ech och gläich craften, ech sinn nach fäerdeg. Voilà, hei. Äh. Wéi een net lo den Nuclink gemaach, sinn ech lo verbonnen oder? Jo, lo bass de verbonnen, lo geet duer. Du muss du muss einfach d'App eragoen an ass gutt. Thank you. Ass näischt. Ech da mol kuerz. Wann du wëlls kanns du bei mech eng Kéier iwwerkommen, ech man eppes op. Ja, ech kucken. Ech mell, ech ginn emol deng Kokosnuss vergruewen, wéi s du ginn hues. Ech ka guer näischt vergruewen. Keng Schëpp. Ech hu guer näischt. Keng Schëpp, net. Ey, um Handy ass jo lo wéi um Spill, wéi gäil ass dat dann? Ma jo. Wéi epesch. Wéi wéi um Spill? Oh, kann een sech lauter Designs siche goen. Sinn der schon vill do? Déi vum 3DS ginn och, ne? Déi vum 3DS funktionéieren. Oh mäi Gott, ech gi meng Waifu sichen. Alleguer déi vum 3DS funktionéieren och beim Déngens. Du kanns awer ëmmer nëmmen ee späicheren an da muss de an d'Spill eragoen. Ja. Da muss da muss de deen dann muss de eroflueden an da kanns de den nächsten ascanne goen. Dat heescht, du kanns ëmmer nëmmen een nom anere maachen. Sorry Adi, faut rester groupiert. Faut pas rester groupiert. Alles klar. Was? Das Signal ist gestellt am Moment am Bild. Äh, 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 was? Ich hol mich heem. Hallo, Ruf. Video geteilt. Ah ja, kann ich. Oh, Jesus. Paradies. Ah, Merde, mir vergiss 10 Meter Ofstand ze halen am Spill. Kënnt deng Mask en Dag ze spéit, Eric. Oh nee. Hä, wat war dat? Hues de eng bestëmmt Internetsäit wous de dat kucke gaangen bass? Äh, wat ech hunn den Youtube, waart ech kënnt dat schécken. Do ass e Youtube Video deen ech kucken, den den e puer Dénger, soss drécks einfach am Google QR Code an Animal Crossing. Ja, ech fannen näischt Gescheits. Waart ech schécken einfach mal. Boah, ass dee grouss! Oh, ass deen Dësch grouss! Scheisse! Ass net ass grouss den Dësch. Jo. Ech muss mol opmaachen och. Mëss mëss du einfach d'Zäit méi lues oder sou, da kanns de alles eenzel kucken. Ech muss mein Hafen mol opmaachen, wann dat iwwerhaapt geet. Oh 500 plus Designs, easy. Besuch empfangen. Offline. Haha, Attack on Titan. Roger. Ënnen hues de Zäiten, da kënns de automatesch dohinner wou s du wëlls. Dat sinn awer nimools 500 Stéck méi. Also. Lol, kréie Besuch vun engem. Vu wem dann? Wéi ass en? Hoppla. Huh? Ah, ich kann schon meng Aangel bauen. Okay, mee déck gutt ze wëssen, dass dat geet. Ech ka mer virstellen, elo wäerte gläich nach vill besser Saache kommen. Ma ja, déi besser drop ugepasst sinn. Moin. Ech sinn grad op iergendengem Kolleg seng Insel gereest. Ech weess net, Dat ass meng. Zoufallsreise oder wéi? Jo, ech stoung um Numm vun enger Insel. Ech weess net vun seng Themen. Dat war meng. Meng ass och grad op. Unbedingt den Stieg, ich will unbedingt Trikot. Unkraut jäten. Ah, cool, ich krieg so eng Nachricht von online war direkt. Boah, 5000 Sternis? What? Hä? Einfach am, äh, an engem Geschenkcode. Boah, ey. De gute Bonus, Lebt Mann. bei dir. Ja. Ja, das ist mein. Ah, du machst halt. Okay. Du hues déck Bier. Net dee Bier ass de Géig. De Kevin kann den erstellen. Naja, 40.000 Sterne ich schon. Ich kann den Dinge frei Ja, dat ass well ech keng Plaz hu, wonnert dech net. Ech hun och keng, ech hu grad ëmmer gefëscht an einfach fräi rëm gelooss. Ech si Fësch, ech si Fëschforscher, ech notzen déi rëm. Ja, ech hun déi ëmmer rëm fräi gelooss. Ech hun also schon momentan, ja, 42. Am Zelt hunn ech och nach stoen, also du kënns net wäit eran. Jo, jo. Ech hun 1000 bezuelt éier ech iwwerhaapt 1000 stoen hun ey. Ah nee kann ech net bezuelen. Shopping. Banker? Ah. Ech hunn d'Geschenk vergiess. Ah, ech mengen ech maan lo eppes eng kleng Paus, ginn eppes iessen an da kommen ech zrëck. Okay. Bah, bis gläich. Bis gläich.